បាទជាបឋមខ្ញុំប្រកាសណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះធេរានុត្រៈគ្រប់ព្រះអង្គសូមជម្រាបសួរបងប្អូនជនជាតិខ្មែរទាំងក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសជាទីគោរពរាប់អានជាទីនឹករលឹកបាទបាទវិលមកជួបគ្នាសារជាថ្មីម្ដងទៀតកម្មវិធីសំឡេងជនពីខ្លួនផ្សាយនៅក្នុងភេកក្រុមអ្នកប្រយុទ្ធ កូវីដ19នៅលើពិភពលោកកំពុងតែមានវ៉ាក់សាំងការពារក៏ដូចជាវ៉ាក់សាំងទប់ស្កាត់កំឲ្យកូវីដ19នឹងរីករាលដាលក៏ប៉ុន្តែនៅឯប្រទេសថៃនេះវិញគឺកូវីដ19កំពុងតែផ្ទុះឡើងសារថ្មីប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្ននេះមិនដឹងថាប្រទេសថៃនឹងគឺបើកប្រទេសឲ្យប្រកបដោយដើមនៅពេលណាទេហើយបងប្អូនជនជាតិរបស់យើងជាពិសេសគឺបងប្អូនពលករខ្មែរយើងដែលកំពុងតែធ្វើការនៅប្រទេសថៃគឺសូមឲ្យបងប្អូននឹងរក្សាភាពស្ងៀមស្ងាត់ហើ
បាទក៏ប៉ុន្តែយើងសង្ឃឹមថាបងប្អូនជនជាតិរក្សាឲ្យនៅកន្លែងដដែលកុំចលាទីតាំងហើយកុំតាន់ចូលមកទោះបីជាបងប្អូនចូលមកក៏ពិបាកនឹងចូលមកដែរដោយសារតែប្រទេសថៃគេមានច្បាប់គេតឹងរឹងការពារសុវត្ថិភាព ពលរដ្ឋរបស់គេពួកគេខ្លាចការរីករាលដាលឆ្លងកូវីដនឹងទៅលើប្រជាពលរដ្ឋគេច្រើនទៅវាធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់អាយុជីវិតពលរដ្ឋគេចំណែកឯនៅប្រទេសជាតិកម្ពុជារបបក្រុងភ្នំពេញកំពុងតែប្រកបប្រកាសឲ្យមន្ត្រីធំៗរបស់ខ្លួននឹង ចាក់វ៉ាក់សាំងតាមខ្លួននៅក្នុងនោះហ៊ុនសែនអំពាវនាវឲ្យទាបាញ់សៅសខាអីហ្នឹងគឺត្រូវតែទៅចាក់វ៉ាក់សាំងជាមួយខ្លួនអញ្ចឹងសូមឲ្យបងប្អូនជនជាតិជិះឲ្យឆ្ងាយពីវ៉ាក់សាំងនឹងតិចព្រោះដោយសារអីវ៉ាក់សាំងដែលហ៊ុនសែនយកពីចិននឹងគឺអង្គការសុខភាពពិភពលោកមិនទាន់ទទួលស្គាល់នៅឡើយទេ បើសិនជាចាក់ទៅមានបញ្ហាគឺគ្មាននរណាទទួលខុសត្រូវទៅលើអាយុជីវិតក៏ដូចជាផលប៉ះពាល់ទាំងឡាយណាដែលកើតឡើងពីវ៉ាក់សាំងរបស់ចិនដែរដូច្នេះសូមបងប្អូនជួយរំជើបជៀសឆ្ងាយមិនឲ្យឆ្ងាយពីវ៉ាក់សាំងបើហ៊ុនសែនឲ្យចាក់គឺបងប្អូនជួយរំជើបកុំចាក់តាមហ៊ុនសែនព្រោះ យើងដឹងស្រាប់ហើយថារបបហ៊ុនសែនមិនដែលទទួលខុសត្រូវទេសូម្បីតែបន្លែប្រការក៏ដូចជាត្រីសាច់ផ្សេងៗដែលនាំចូលពីយួនមានជាតិគីមីនឹងក៏ហ៊ុនសែនអត់ទទួលស្គាល់ដែរអញ្ចឹងសូមបងប្អូនជៀសពីការចាក់វ៉ាក់សាំងនេះព្រោះមិនហ៊ុនសែនមិនទទួលខុសត្រូវទេហើយអ្វីដែលសំខាន់ទៀតគឺ កូវីដ19នៅឯប្រទេសជាតិកម្ពុជារបស់យើងមិនទាន់ប្រកាសអាសន្នលើឡើយទេយើងរងចាំកាយថាក្រសួងសុខាការអង្គការសុខភាពពិភពលោកមិនយូរមិនឆាប់ទេគេនឹងផ្ដល់វ៉ាក់សាំងដែលផ្លូវការដែលទទួលស្គាល់ពីសុខាភិបាលពិភពលោកក្រសួងសុខាភិបាលពិភពលោកនិងបញ្ជូនតាមប្រទេសក្រីក្រដោយប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងជាជាមិនខានអញ្ចឹងបងប្អូនជនរួមជាតិ រងចាំបន្តិចមិនតាន់យឺតពេលទេហើយបងប្អូនជំនឿចិត្តត្រូវចាំអ្វីដែលសំខាន់គឺការពារសុខភាពរបស់យើងពាក់ម៉ាស់ការពារលាងនិងលាងដៃនិងអាកុលឲ្យបានទៀងទាត់កុំឲ្យជំងឺទីមួយយើងការពារមិនត្រឹមតែការពារកូវីដទេយើងការពារធូលីហុយចូលច្រមុះយើងឬក៏ដូចតែផ្លូវដង្ហើមយើងទីពីរគឺ
dương liên đang ở còn nó cứ tìm mối cứ dương liên cà phê covid phong dương liên cà phê đây thu ly đây là hơi chọc đang đại dương phong nâng cà phê sau cuộc hiệp bỏ dương tận ở cái này bà ở con bóng bóng bây giờ mất ở lấy trong xóm xâm nạc xâm nạc bóng bóng tập bản này ở lấy khiêm tốc ở các áo lô chôn giật thì miền biệt bích ở với đám xa bóng bóng chung chết môn đường trên châu đó là cách về phía xa tờ lưu bật thiên bật ra bỏ dương bà bạn chụp số phụng mai bằng phôn giả chỉ tham mưu đăng tiết tam địa ca bị bịa xa live store nơi con ông cầm đẹp vật CNRP hay nhom mờ khơi tập hiệp nội bài lần này cũng cứ cầm phong tài khát đau lắm hay ca thôi tục bộc mình từ lư sự cam chun nâng bậc chiếp bồ rót rồi bao dương có cảnh tài khăng lắm đôiประมาณ ngày này cứ dương miền cầm đau khát đau miền nơi bài khẳng lệch bạn nơi bài khẳng lệch miền nẹ tập lòn vô đây nè miền nẹ từ lùi lùi cầm co nè cứ ở cầm co rung chạm cắt đê bay buồn rung chạm miền nào có bông sư miền nào có phun pin nè to và phải chăng ngược là tiêm tia đậm bay tiêm tia lùi rồi bọc quạt chẳng khi mưa khơi thà hôn sai nơi tai bàn to lùi tới đấy cứ ở lâu này cứ nơi tai lùi lùi một bằng ຈະຫມົກບາດຕະຫມົກບາດໃຫ້ຫຸນຊາຍນບານບົງໄວໃນສະຖານະການឲ្យປະຊາປົນລັດປະຽບທຽບទៅສະໄໝປະຣັງບາດສະໄໝປະຣັງປະຣັງທີ່ແນ່ອະພິວັດປົນຕາຍປະຣັງອະພິວັດກໍມັນປັ້ນປົນດອລພົນປະໂຍຍຄ້າຍໂດຍຈາຫຸນຊາຍນຕະລួយຄ້າຍໄດ້ຄ້າຍໂດຍນີ້ອັດມີນນະອະພິວັດລຸກບັງໂດຍຈາຫຸນຊາຍນເຕບາດປະຣັງຄ້າຍນັ້ນຈັ່ງຂ້ອຍສູ່ຕະຈາຫຸນຊາຍນສູ່ຖ້າຕາມີນຄ້າຍນາ 1 ណាបង្ហាញឈ្មោះមកណាសម័យណាដែលអភិវឌ្ឍលុកបឹងដោយចៅហ៊ុនសែនបាទអាហ្នឹងចំណុចមួយដែលចង់បកស្រាយប្រាប់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋថាចៅហ៊ុនសែនគ្រាន់តែបង្វែរស្ថានភាពដើម្បីប្រាប់បងប្អូនថាខ្លួនហ្នឹងណាលុកបឹងដោយសម័យបរាំងតែស្បាទអភិវឌ្ឍលើបឹងធម្មជាតិបរាំងអភិវឌ្ឍអត់មានទៅអភិវឌ្ឍលើក្បាលប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទេបាទណា អញ្ចឹងដីប្រជាពលរដ្ឋនៅកន្លែងណានៅហ្នឹងប៉ុន្តែចៅហ៊ុនសែនអភិវឌ្ឍទៅប្លន់យកដីប្រជាពលរដ្ឋទៅលុបបាំងធម្មជាតិធ្វើឲ្យប៉ះពាល់បាំងដូចជាបាំងទឹកស្អុយបាំងធម្មជាតិធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់ជីវិតប្រជាពលរដ្ឋបង្កក់អីយ៉ាងដើមបាទដូចបង្កក់ដូចអីហ្នឹងអានេះគេគ្រឿងខ្លែមួយដែលចង់បង្ហាញបងប្អូនថាហើយយើងមិនមានការស្រាក់ស្រានពីការធ្វើទុកបុកម្នេញរបស់ ចៅហ៊ុនសែនទេគឺយើងនៅតែរងទុកណាបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងនៅតែបន្តរងទុកនៅតែក្តៅក្រហាយទាំងផ្នែកនយោបាយទាំងផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចទាំងពីការធ្វើទុកបុកម្នេញគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់អញ្ចឹងសង្ឃឹមថាពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាយើងចូលរួមនៅក្នុងការកែប្រែប្រទេសកម្ពុជាយើងតាមរយៈការចូលរួមដោយអហិង្សាយើងអាចនិយាយកាប់ពិតយើងកុំខ្លាចនិយាយកាប់ពិតយើងត្រូវហ៊ាននិយាយកាប់ពិតក៏ប៉ុន្តែយើង អហិង្សាបាទព្រោះនិយាយទៅអត់ធ្វើឲ្យយើងឈាមទេបាទនិយាយទៅអត់ធ្វើឲ្យស្លាប់ទេបាទបើយើងគ្រាន់និយាយការពិតទៅបាទតែខ្លាចតែយើងទៅបង្ខូចគេដូចហ៊ុនសែនអីហ្នឹងណាបាទអាហ្នឹងធ្វើឲ្យប្រទេសហិនហោចបាទណាបង្ខូចគេថាក្បត់ជាតិថាគេនឹងចោលថាអីហ្នឹងបើតែខ្លួនឯងជាចោលជាជនក្បត់ជាតិបាទទៅជាបង្ខូចគេវិញអាហ្នឹងហើយគឺជាការប៉ះពាល់តែយើងនិយាយការពិត គឺអត់ខុសទេអញ្ចឹងសូមបងប្អូនអស់គ្នាដែលចូលរួមតាមដានទស្សនាការไลฟ์តនេះជួយแชร์ជួយไลค์ឲ្យបានច្រើនដើម្បីដូចចាត់ទុកដូចជាយើងបានចូលរួមសង្គមយើងដែរបាទអញ្ចឹងសូមឲ្យបងប្អូនអស់គ្នាចូលរួមឲ្យបានច្រើនបាទសូមអរគុណសូមប្រគល់តួនាទីវិញជូនលោកនាងសុគន្ធបាទសូមអរគុណលោកឈុនសិទ្ធិដែលដូចបងប្អូនជំនុំជាតិដឹងស្រាប់ហើយថាថ្មីថ្មីនេះពីដើមរហូតដល់បច្ចុប្បន្ននេះហ៊ុនសែននៅតែចិញ្ចឹមចិត្តបាទ ចង់ផ្ទេរអំណាចទៅដល់ហ៊ុនម៉ាណែតដែលជាកូនរបស់ខ្លួនដែលកំពុងតែត្រួតត្រារាល់ក្រសួងជាច្រើនគ្រប់ស្ថាប័ននៅក្នុងប្រជាណាចក្រកម្ពុជាបើនិយាយពីតួនាទីរបស់ហ៊ុនម៉ាណែតវិញគឺមិនខុសពីសុកអានមានតែលើសសុកអានទៀតហើយចំណែកឯថ្មីថ្មីនេះទៀតសោតគេថាសន្ទុះនៃការតវ៉ា ប្រជាធិបតេយ្យពលឺនៃប្រជាធិបតេយ្យចាប់ផ្ដើមកើតក្រោយពីលោកប្រធានាធិបតីថ្មីចូលបៃដិនឡើងកាន់ដំណំអំណាចជាប្រធានាធិបតីលើកទី46របស់សហរដ្ឋអាមេរិកឥឡូវយើងក៏លើកទៅមើលប្រទេសលោកខាងលិចគឺប្រទេសរុស្ស៊ីឥឡូវកំពុងតែក្រោយពីចាប់
ក្រោយពីលោកផ្លាឌីមៀពូទីននឹងគាត់បានដាក់ថ្នាំបំពុលទៅលើមេបពប្រឆាំងនឹងក៏ប៉ុន្តែដោយសារតែមានប្រទេសលោកសេរីធំធំកំពុងតែជួយទៅទៅសង្គ្រោះគាត់បានហើយឥឡូវនេះបាទវកគិតវល់គាត់វល់ទៅវិញគាត់វល់ទៅប្រទេសរុស្ស៊ីវិញគាត់ប្រកាសជាសាធារណៈហ្មងថាគាត់នឹងទៅចូលប្រទេសរុស្ស៊ីហើយពេលនោះផ្លាឌីមៀពូទីនគាត់នឹងប្រកាសដោយហ៊ុនសែនយ៉ាងថាប្រសិនបើចូលគាត់ចាប់តែវាខុសពីហ៊ុនសែន កាថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបកសង្គ្រោះជាតិប្រកាសចូលមេត្តាពលនិវត្តន៍ទៅតតាំងក្តីជាមួយហ៊ុនសែនបាទតែហ៊ុនសែនបែរទៅជាមិនអនុញ្ញាតក៏ដូចជាមិនបើកផ្លូវយន្តហើយថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបកសង្គ្រោះជាតិវិលទៅកម្ពុជាដូចផ្លាឌីមៀពូទីនបាទដូចពូទីននេះហើយយើងមើលឃើញអត់សន្ទុះនៃការតវ៉ារបស់ប្រជាពលរដ្ឋប្រទេសរុស្ស៊ីនឹងបើនិយាយទៅវា ឥឡូវនេះកំពុងតែរីករាលដាលច្រើនខេត្តបាទច្រើនរដ្ឋនៅប្រទេសរុស្ស៊ីនេះកំពុងតែផ្ទុះហើយកាលពីម្សិលមិញនេះគឺរដ្ឋបាលរបស់ពូទីននឹងចាប់ពលរដ្ឋនឹងឃុំខ្លួនរហូតដល់ 3,000 នាក់ណាក៏ប៉ុន្តែយើងមើលឃើញសន្ទុះនៃការទៀមទាលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យដែលកំពុងតែចាប់ផ្ដើមដុះនៅប្រទេសរុស្ស៊ីគឺប្រជាពលរដ្ឋនឹងអត់មានស្រាកស្រាន្តលោកជំទាវ ចាប់3,000នាក់ឥឡូវនេះគឺកំពុងតែរីកថែមរាប់នាក់ទៀតរាប់រយរាប់ឥឡូវចាប់ផ្ដើមឡើងច្រើនទៅច្រើនទៅដូចជាបើនិយាយអំពីការតវ៉ាសន្ទុះការតវ៉ានេះចាប់ផ្ដើមបុកខ្លាំងទៅខ្លាំងទៅយើងមើលឃើញអំពីចរន្តនេះយើងនឹងកលេចទៅមើលកម្ពុជាដែលដឹកនាំដោយជនផ្ដាច់ការហ៊ុនសែនយើងមើលទាំងអស់គ្នា ក្រោយពីមេត្តាភូមិនិវត្តន៍ទី2របស់ថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដែលត្រូវបានរៀបរៀងទប់ស្កាត់ដោយរបបហ៊ុនសែនឥឡូវនេះហ៊ុនសែនកំពុងតែចាប់ផ្ដើមចិញ្ចឹមចិត្តនិងជំរុញរបបខ្លួនចង់ផ្ទេរអំណាចរបស់ខ្លួនដែលខ្លួនកំពុងតែក្តោបក្តាប់ដោយខុសច្បាប់បច្ចុប្បន្ននេះគាត់កំពុងតែចង់លើកទៅឲ្យកូនប្រុសរបស់គាត់ឈ្មោះហ៊ុនម៉ាណែត យើងសួរថាមូលហេតុអីបានជាហ៊ុនសែនស្របពេលដែលប្រទេសលោកសេរីត្រៀមដាក់ទណ្ឌកម្មហ៊ុនសែនរបបហ៊ុនសែនហើយកំពុងតែត្រៀមបិទសេដ្ឋកិច្ចរបបហ៊ុនសែនហើយហ៊ុនសែនកំពុងតែត្រៀមទៀតគឺត្រៀមផ្ទេរអំណាចមូលហេតុអីគឺហ៊ុនសែនដឹងខ្លួនឯងច្បាស់ថាខ្លួនមិនអាចបន្តអំណាចទៅមុខបានទេទីមួយផ្ដោតទៅលើសុខភាពហ៊ុនសែន បញ្ជាក់ប្រាប់ពិភពលោកក៏ដូចជាបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរថាហ៊ុនសែនកំពុងតែឈឺធ្ងន់មិនអាចទប់ទល់ជាមួយនឹងស្ថានភាពនយោបាយបានផងហ៊ុនសែនមិនអាចបន្តអំណាចទៅមុខបាននេះបាទហើយមួយទៀតការផ្ទេរអំណាចរបស់ហ៊ុនសែននេះដោយលោកប្រធានសំរងស៊ីក៏មានប្រសាសន៍អញ្ចឹងប្រសិនបើហ៊ុនសែនផ្ទេរអំណាចពេលណា របបហ៊ុនសែននឹងរលាយពេលនោះហេតុអីដោយសារតែចំនួនផ្ទៃក្នុងឥឡូវហ៊ុនសែនបច្ចុប្បន្ននេះប្រៀបបានដូចជាកំពុងតែអង្រួនដើមឈើមួយដល់ធំហើយហ៊ុនសែនរួននេះសួរថាតើដួលអត់ដួលទេហ៊ុនសែនកំពុងតែអង្រួននឹងដើមបីអីសាក់លបងមើលក៏ប៉ុន្តែរបបហ៊ុនសែនកំពុងតែរាំងស្ទះ នៃការផ្ទេរអំណាចដោយសារតែសខេងហើយនឹងសាយឈុំមានន័យថាសាយឈុំនិងសខេងមិនអាចគ្រប់គ្រងគាត់អត់គ្រប់គ្រងនឹងការផ្ទេរអំណាចតពូចតពងដោយប្រទេសកូរ៉េខាងជើងបានទេហើយមួយទៀតអាក្រោមក្រោមកែតាមន្ត្រីថ្នាក់ក្រោមក្រោមរបស់សខេងក៏ដូចជាសាយឈុំហ្នឹងគឺគាត់អត់ពេញចិត្ត ដល់អត់ពេញចិត្តទៅហ៊ុនសែនចេះតែប្រកាសម្ដងហើយម្ដងទៀតប្រកាសផងគម្រាមផងប្រកាសផងគម្រាមផងមានន័យថាហ៊ុនសែនចង់ផ្ទេរអំណាចឲ្យកូនដោយសារតែហ៊ុនសែនកំពុងតែឈឺធ្ងន់មិនអាចទប់ទល់នឹងស្ថានភាពនយោបាយបានផងមិនអាចទប់ទល់នឹងជំងឺរបស់ខ្លួនផងក៏ប៉ុន្តែនយោបាយនេះក៏ដូចលោកប្រធានសំរងស៊ីក៏ដូចជានិព្វិភាកមួយចំនួនក៏បានមានប្រសាសន៍ថាបើសិនបើហ៊ុនសែនផ្ទេរអំណាចទេណា
របប ហ៊ុន សែន នឹង ដួល គ្រឹប ពេល នោះ បាទ ហើយ មួយ ទៀត បង ប្អូន ប្រិយមិត្ត មួយ ចំនួន គាត់ ចេះ តែ ឆ្ងល់ ថា អី ផ្ទេ ទៅ ឲ្យ ហ៊ុន ម៉ាណែត ទៅ គ្រាន់ ហ៊ុន ម៉ាណែត ទៅ រៀន វេស ប៉ូន រៀន អី ឯង រៀន ចេះ ដឹង អី គ្រាន់ បើ គ្រាន់ បាន ហ៊ុន ម៉ាណែត ទៅ គ្រាន់ អាច ស្ដារ សេដ្ឋកិច្ច អាច ជួយ ការពារ បូរណភាព ទឹក ដី មិន ឲ្យ បរទេស ឈ្លានពាន ពាន បាន ឥឡូវ វា ខុស ពី ហ៊ុន សែន និយាយ ថា គាត់ គេ តែ អាច គិត គាត់ គិត ថា អាច ខុស ពី ហ៊ុន សែន ហ៊ុន សែន ខូ ខឺ អី ខ្លាំង អញ្ចឹង ហើយ ហ៊ុន សែន បាន ទៅ រៀន នៅ វេស ប៉ូន នៅ អី ប៉ុណ្ណ ណា បាទ វា អាច ហ៊ុន ម៉ាណែត ឡើង ទៅ វា អាច គ្រាន់ ជាង ហ៊ុន សែន ក៏ ប៉ុន្តែ បង ប្អូន កុំ ភ្លេច យើង ក៏ លេខ ទាញ បង ប្អូន ប្រិយមិត្ត ទៅ រំលឹក នៅ ទស្សនវិជ្ជា មេ ដឹក នាំ កូរ៉េ ខាង ជើង នៅ ពេល ដែល ឪពុក គឹម ជុង អ៊ុន ជីតា បាទ ជីតា គឹម អ៊ីល សុង គឹម អ៊ីល សុង ក៏ ដូច ជា កូន របស់ គឹម អ៊ីល សុង ហ្នឹង ឈ្មោះ បាទ ឈ្មោះ គឹម ជុង អ៊ីល បាទ គឹម ជុង អ៊ីល ហ្នឹង ពេល ដែល គឹម ជុង អ៊ីល ហើយ គឹម អ៊ីល សុង ហ្នឹង កាន់ អំណាច ហ៎ បាទ ពួក ហ្នឹង អត់ អាច អត់ បាន សម្លាប់ បងប្អូន បងប្អូន សាច់ញាតិ ឯង ហ៎ បាទ បាទ ហើយ យើង សួរ ទៀត ពេល ដែល គឹម ជុង អ៊ុន មិន ទាន់ មាន អំណាច តើ គឹម ជុង អ៊ុន មាន ចរិត ចលោម ខាម ដូច ហ៊ុន ម៉ាណែត អត់ បាទ អត់ មានទេ អត់ សលូត បាទ អត់ដែល វាយ មូស បាទ អត់ ដែរ អត់ ដែល ថា អូ ទៅជា ទៅ បាញ់ នេះ សម្លាប់ មនុស្ស អត់ ទេ ក៏ ប៉ុន្តែ ហ៊ុន ម៉ាណែត គឺ ជា មនុស្ស ម្នាក់ គឺ ខ្លាំង ហើយ សាហាវ ជាង ឪពុក ខ្លាំង មិន មែន ខ្លាំង ការពារ ជាតិ ការពារ បូរណភាព ទឹក ដី គឺ ខ្លាំង ក្នុង កាយ តា កុំ ហឹង ហ្នឹង មនុស្ស ហើយ ប្រសិន បើ ហ៊ុន ម៉ាណែត ឡើង ទៅ វា នឹង ដូច ការ៉េ ខាង ជើង ចឹង ដូច ការ៉េ ខាង ជើង ចឹង ដោយ សារ អី មាន ន័យ ថា ឪ នឹង សាហាវ ប៉ុណ្ណឹង ក៏ ប៉ុន្តែ បើ កូន ឡើង ទៅ សាហាវ ជាង ឪពុក ទៀត បាទ វា អាច សម្លាប់ គ្រួ សារ ឪពុក ម្ដាយ ក៏ ដូច ជា អ្នក ជិត ខាង ហើយ នឹង គៀប សង្កត់ ពលរដ្ឋ នឹង ជាង ឪពុក ជាង ជីតា ទៀត បាទ ដោយ សារ អី ដោយ សារ តែ ឥទ្ធិពល នៃ របប ផ្ដាច់ ការ នេះ ឯង បាទ បងប្អូន ដែលមើល ដែលមើល កាល ពី ដើម ហ្នឹង កាល ពី មុន វា សម្បូរ មាក ជំងឺ អេដ ហ្នឹង ណា ពេល ដែល ឪពុក មាន ជំងឺ អេដ ហ្នឹង ណា អា កូន ហ្នឹង កើត មក អេដ ដែរ បាទ ទើប តែ ឥឡូវ ទេ ដោយ សារ តែ បច្ចេក វិទ្យា គេ ទំនើប គេ ទប់ ស្កាត់ គេ មាន ថ្នាំ ទប់ ស្កាត់ គេ ថា អត់ ឲ្យ កូន ហ្នឹង ឆ្លង រោគ អេដ ដែរ បាទ ប៉ុន្តែ វា មិន 100% ទេ អញ្ចឹង មាន ន័យ ថា ម៉េច មាន ន័យ ថា ឈាម ហ្នឹង បើ ឈាម ក្បត់ ហើយ ក្បត់ ជាតិ ហើយ គឺ ក្បត់ ជាតិ ហើយ បាទ ពូជ ខ្លា វា មិន ដែល ស៊ី ស្មៅ ដូច គូ ទេ បាទ ពូជ ខ្លា ប៉ះសិន បើ វា ឡើង ទៅ ហើយ គឺ វា នៅ តែ ខ្លា បាទ វា នៅ តែ ស៊ី សាច់ ឆៅ ជា អាហារ ហ្នឹង បាទ មិន អាច បង្រៀន ខ្លា ឲ្យ ស៊ី ស្មៅ បាន ទេ បាទ លោក ឈុន ស៊ី ដែលឃើញ ខ្លា ស៊ី ស្មៅ ទេ អត់ ដែល ឃើញ ខ្លា ស៊ី ស្មៅ អត់ ដែល ឃើញ ខ្លា ស៊ី ស្លឹក ឈើ អត់ ឃើញ ខ្លា ហ្នឹង ស៊ី ដុំ ថ្ម ស៊ី បាយ ឯង អត់ ទេ គឺ ខ្លា វា សារ ធាតុ របស់ វា ទោះ បី ជា ត ពូជ ត ពង របស់ វា យ៉ាង ណា ក៏ ដោយ ក៏ ប៉ុន្តែ សារ ធាតុ វា គឺ វា អត់ ចោល ទេ គឺ វា ស៊ី សាច់ ឆៅ ជា អាហារ អញ្ចឹង មាន ន័យ ថា ម៉េច មាន ន័យ ថា ទោះ បី ជា ហ៊ុន សែន ឲ្យ ហ៊ុន ម៉ាណែត ឡើង ក៏ ហ៊ុន ម៉ាណែត នឹង នៅ តែ អនុវត្ត អំពើ ខូ ខើ យង ខ្នង ដូច ឪពុក ចឹង បាទ បាទ អានឹង យើង មើល ឃើញ ដូច ជា យើង ប្រៀប ធៀប ទៅ នឹង គីម ជុង អ៊ុន បាទ ហើយ មើល ទៅ បាសា អាឡាសាត ហើយ នឹង ហាសា អាឡាសាត នៅ ប្រទេស សេរី បាទ ពេល ដែល ហាសា អាឡាសាត នឹង ផ្ទេ អំណាច ឲ្យ មក បាសា អាឡាសាត សេរី មាន សង្គ្រាម បាទ មូល ហេតុ ឯង បាន មាន សង្គ្រាម ហើយ ពេល ដែល កូរ៉េ ខាង ជើង ពេល ដែល គីម ជុង គីម អ៊ីសុង គីម អ៊ីសុង បាទ ផ្ទេ អំណាច គីម ជុង អ៊ីល ផ្ទេ អំណាច ឲ្យ គីម ជុង អ៊ុន បាទ គឺ គីម ជុង អ៊ុន ចាប់ ផ្ដើម សម្លាប់ មនុស្ស កាន់ ច្រើន បាទ មូល ហេតុ ឯង យើង មើល មូល ហេតុ ឯង តាម ពិត មូល ហេតុ គឺ យើង ងាស យល់ ទេ ដោយ សារ អី របប ផ្ដាច់ ការ នេះ ការ ផ្ទេ អំណាច អត់ មាន តម្លា ភាព ទេ បាទ ការ ផ្ទេ អំណាច នឹង គឺ ដោយ ការ គំរាម គំហែង បាទ ឃើញ ទេ ដោយ អយុត្តិធម៌ អញ្ចឹង ហើយ អ្នក ដែល នៅ ជុំ វិញ ខ្លួន ជា ពិសេស យើង និយាយ ក្រុម ទី 1 សិន ក្រុម ទី 1 គឺ ក្រុម បក របស់ ខ្លួន បាទ ក្រុម បក របស់ ខ្លួន អញ្ចឹង ឧទាហរណ៍ ហ៊ុន សែន ណា បក ប្រជាជន ចឹង ហ៊ុន សែន បក ប្រជាជន នឹង អញ្ចឹង អ្នក នៅ ក្នុង បក ប្រជាជន ត ស៊ូ មក រាប់ ឆ្នាំ ជាមួយ ហ៊ុន សែន នឹង
គឺគេចង់ស្នងតំណែងពីហ៊ុនសែនព្រោះគេតស៊ូមកហេតុអីបានហ៊ុនសែនឲ្យអំណាចទៅកូនខ្លួនឯងបាទអានឹងចំណុចមួយដែលមានសម្ពាធមួយហើយបាទណាអញ្ចឹងពេលដែលហ៊ុនម៉ាណែតឡើងមកគឺសម្ពាធមួយគឺក្រុមខ្លួនឯងបាទឃើញទេកាលនោះហ៊ុនសែនមានសម្ពាធតែជាមួយពួកក្រុមប្រឆាំងឯងបាទតែដល់ពេលឡើងអំណាចអំណាចមកហ៊ុនម៉ាណែត មានក្រុមមកក្រុមទៀតគឺក្រុមខ្លួនឯងបាទអញ្ចឹងហើយហ៊ុនម៉ាណែតហ្នឹងត្រូវរកវិធីធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យបានគ្រប់ក្រុមអំណាចបាទដើម្បីគ្រប់ក្រុមអំណាចបានឧទាហរណ៍កាលមុនធ្លាប់ប្រើកម្លាំង 50 បាទអញ្ចឹងត្រូវប្រើ 100 ពួកក្រុមនោះមិនចេះត្រូវប្រើ 1 ធ្វើជា 2 បាទអញ្ចឹងសម័យហ៊ុនសែនយើងថាកាយប៉ុណ្ណឹងប៉កែលួចប៉ុណ្ណឹងចៅហ៊ុនសែនប៉កែលួចប៉កែប្លន់ប៉កែកាប់សម្លាប់ប៉កែចាប់
piet nung. Piet nung bi bien. Còn na sầm piet nung bi mau chuan chăng mau. Cứ hôn mà nay tao tại tao đợi spy bộ đây, tao thom chết đây. Tụi tia họ đôi Kim Jong Un chăng? Kim Jong Un chỉ khmer đại sập hiệp, ọt cang, ọt cong, ọt cái chứ. Đà. Ọt cang, ọt cong, ọt cái chứ. Kim Jong Un đang thở riêng, đang thở xấu đấy. Đà. Còn bọn tai, về Việt Nam mình kết thai Kim Jong Un đang khai chi mình đúc cái sợ hao khô khâu đó thằng này nghe. Đà. Về đại lang can năm nay máu sầm lấp rồi bong bạc cả. Đà. สำหรับโหดดอลปูខ្លួនឯងปูខ្លួនឯងសម្រាប់រហូតដល់ស្រីខ្លួនឯងបងខ្លួនឯងបាទអញ្ចឹងគីមចុងអ៊ុនឡើងមកសាហាវដល់ថ្នាក់ឯងដោយសាយសំពីតបាទសំពីតដូចខ្ញុំនិយាយហ្នឹងបាទអញ្ចឹងពួកកុម្មុយនីសគឺពួកខ្លាចស្រមោលខ្លួនឯងបាទដើម្បីគម្រាមអ្នកជិតខាងបាទដើម្បីគម្រាមដើម្បីគម្រាមបាទហៅថាក្បាច់ពួកកុម្មុយនីសប្រើតែអញ្ចឹងឯងអាក្បាច់អាកមន់កំឡាស្វាហ្នឹងបាទអញ្ចឹងពួកហ្នឹងឲ្យខ្លាចស
ដើម្បីការពារអំណាចបានទាល់តែប្រព្រឹត្តរឿងអយុត្តិធម៌បានការពារអំណាចបាទព្រោះប្រភពរបស់វាច្រករបស់វាចូលតាមណាត្រូវចេញតាមនឹងបាទគឺអានេះច្បាប់ធម្មជាតិបាទយើងនិយាយទៅតាមតកម្មជាតិអញ្ចឹងហើយបបអ៊ុំជាពលរដ្ឋម៉ែណាដោយហ៊ុនសែននិយាយថ្ងៃមុននិយាយអីនិយាយ3តកនិយាយពី3ថ្ងៃមុនគេនិយាយខ្លះមានប្រវត្តិសាស្ត្រតកម្មជាហើយវិចារវិចារ ហ៊ុនសែនឲ្យយល់ពីតកម្មជាតកម្មជាគឺចាស់បើហ៊ុនសែនឯងធ្វើចោលប្លន់អំណាចគេហ៊ុនសែនឯងនឹងត្រូវរងគ្រោះដោយសារអំពើចោរកម្មរបស់ខ្លួនឯងបាទបើភាសាព្រះជាម្ចាស់បាទបើភាសារបស់ពុទ្ធកម្មៈប្រែអំពើបាទអ្នកណាធ្វើអ្នកនឹងទទួលបាទអ្នកឯងដាំអលឹកអ្នកឯងត្រូវទទួលផលពីអលឹកអានេះជាច្បាប់ធម្មជាតិបើយើងនិយាយពីហេតុផលពីតកម្មជា យើងនិយាយឲ្យលោទៅបាទតាមក្រូចប្រកាសច្បាប់ផ្លែក្រូចហើយបាទអញ្ចឹងចៅហ៊ុនសែនឯងប្លន់គេណាចៅហ៊ុនសែនឯងនឹងទទួលកម្មហើយអំពើប្លន់នេះគេចអត់រួចទេបាទណាប៉ុន្តែថ្ងៃនេះអត់ទាន់ឃើញឃើញចៅហ៊ុនសែនឯងបានអំណាចយុរដ្ឋត្រីមែនក៏ប៉ុន្តែកុំភ្លេចអាសមោលចៅរកម្មរបស់ចៅហ៊ុនសែនឯងហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យចៅហ៊ុនសែនដេកអត់លក់យើងហ្នឹងឯងវារត់តាមបាទបាទបើយើងមើលថ្ងៃមុនណាលោកនេះសុគន្ធ
chặt dùng ấy bằng biết họ group khai từ con số bay từ bay lên của họ đây bà anh đang mau vậy anh đang thò chào được cảm cảm khơi ra bà bà nè phú chào hôm sai này cất máu đăng tập lon ghê chẳng rai đăng tập bọc lai đăng tập lui đăng tập lon đăng tập sầm lấp đăng tập bịch ạc lọ chẳng chào hôm sai này tu bay thằng ngày ní ở dương mơ thằng cào ở khơi thà chào hôm sai nâng nè rồng cướp cặp con tái khấn nông chất rồi bảo chào hôm sai nè cứ đôi cái đốt phượng chứ em dùng điện con mẹ để bắp đặt luộc đôi phượng cái này bà để mẹ để chào hôn sai để ăn luôn đi chào hôn sai đôi nâu phượng còn nọ phượng là ruộng chắc ruộng ngay bỏ ôm chia bồ rạch mai lắm đi tao dương trăng bàn đấy chỉ vật đặc biệt nè cứ dương ở trăng bàn đi chào hôn sai cứ ruộng ngay cứ thật nâu cào chỉ vật chỉ tiết sọc bà tiết sọc yuốt tiết sọc chân bà nè tụ bây chào hôn sai trong thưa cho vài khmai men có con tai su thai ta không ai bảo mang nét đại trong ngoài chào hôn san thưa cho bài mày bà ớt thế chào hôn san năm nay như du đoạn tây cứ chỉ cần che rồi bao không ai thế còn chào hôn san đấy chắc trong thưa chỉ cho bài mày bà tại không ai mình prom ao thưa cho bài bà cứ ao chào hôn san anh thưa cần che rồi bao không ai từ tam luật thom nói anh không bật chia bật tay tay chẳng mang đây thì chào hôn san anh chỉ cần che rồi bao du đoạn cần che chặt hay con tai nè anh
ស្គាល់តួនាទីខ្លួនឯងថានាយករដ្ឋមន្ត្រីគឺជិះកញ្ចេះឲ្យធ្លាប់និយាយខ្លួនឯងទៀតឲ្យស្គាល់ណាតួនាទីខ្លួនឯងបាទនាយករដ្ឋមន្ត្រីគឺជាអ្នកបំរើប្រជាពលរដ្ឋគឺជាកញ្ចេះរបស់ប្រជាពលរដ្ឋប៉ុន្តែចៅហ៊ុនសែនឯងមិនគោរពតួនាទីខ្លួនឯងមកចង់ធ្វើជាបាយជាពលរដ្ឋអានឹងបានន័យថាចៅហ៊ុនសែនឯងអត់យល់ពីតួនាទីខ្លួនឯងបាទប៉ុន្តែតែធ្វើជាឆ្កែយួនតែធ្វើជាឆ្កែចិនមិនមកបំរើប្
Sen nung yu hay ka pon tae khom mơ tae vi ot tae ruoch ba ot tae ruoch dai sa ai vi keang nung a ptei khnong bos kwat nung keang nung ptei khnong phong keang nung vi bat niyobai dai kompong kat laung hai khluon nung Hun Sen khluon ai nung domnaeng chea niyok rat mantrei pachaban ni kư ot srob chbab tiet on tara chiet ke ot tutua skol tiet ắt tự tua score tại Hun Sen chia mê đắc nuông bình chấp bắp lục niên luôn sập chấp bắp mạnh bài cao tập lon kê này ba rồi cao tập lon kê ha cái lược luôn ai chuyển vô rầm tay sát thì mất cái chưa hai đây ban chia dương ta Hun Sen mình chia mê đắc nuông sập chấp bắp rồi tiếng bị phục lục tiếng mà tay chia đừng còn lại chia có cái tha đấy đâu sao Hun Sen tự lon đua này tí ẩm nai pi cả nã bạ sông cứ chia ba anh cái Score loại bên sạch sai bên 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 kể từ tôi squat bị lơ là phục lốp, mình thưa tao thưa mê chào, bà, tao chênh thưa chào phòn vô bạc kế, hai bảo cao từ đây ở kế o cun son phiệp, à lâu o cun son phiệp đuổi ngạc đấy, lúc này rồi, đời xa tại à o cun son tập phiệp nứng đời xa ấy đã riêng ngắt, đời xa tại cầm sạ son tập phiệp nứng cứ sắt tay chân cầm mồi, bà, sắt tay chân cầm mồi, đôi đôi cục tu sài chẳng bà sạ sành nhà o côn sâm tập hiệp Hun Sen đôi cục tu sài chẳng non cục tu sài sạt tại chẳng mau khmai chẳng cầm sạ sơn tập hiệp rồi Hun Sen sạt tại chẳng mau khmai nói sai nơi cầm sạ sơn tập hiệp nữa sạt tại kia tơ co bà sạt tại kia tơ co bà sôm bay tại anh nè sạt xe sạ sơn tập hiệp nữa viết cái chi kia tơ co hai anh nè đại chênh ăn nụ xa chênh bất bằng chia ấy o con xa đập hiếp nữa anh nâng cứ chỉ mê kia tạc cò đoàn chẳng tế à xa đập hiếp nâng vì ớt ai nguyên bà nụ nà đây tới chế rô cao nâng cao nâng bàn chẳng thua ấy xa xa đập hiếp nâng bố bình tạc đau chẳng khám hầu chứ non bố bốt cái dây xa đập hiếp đang bà bàn tay chứ non bố bốt cái thay em tới chứ bà xa đập hiếp xa hạ với chùm miền bà anh nâng đôi chân nha đi bà bàn tay chào xa đập hiếp còn thay em khóc nha đó o con xa đập สมัยปลปศสัมเพียบสหวิจมีนอะไรบ้างเก้นะจังยี่จอมวิมีนรูปมุนได้ยอมมาปีปลปศมาปราศร้อนเหมือนแตงยี่ยี่ตื้อปวดจนปลายกาวิอัดวิอัดวิอัดวิอัดกบปีผักต้องอ้อยตีมุ้ยบ่าบ่าอุตหะโดยจะเจ้าจังพลันไอ้เก้จังพลันไอ้พลันมาโตกี่ปานเนื้อวิอัดโยเตื้อพลาเลยแต่ได้เลยวิแก่พลาเลยอย่างหอยนักก็วิแก่มาเลยแต่บ่าเฮ้ยอย่างเฮานะก็เวียบังปอเขาเลยอุทธรมุนปอกหอมอักร้อยไปเธอเรื่องก็หอมเรื่องปริ่งตุ่มไปยังไงบ่าเวียโดนติดบ่าเวียเอาดูสักเลยปัญญมือชาวฮุนไซนะบ่ายึกใบตือบ่าตีมไปเนี่ยยึกมือเมาเท้าเตี๊ยบชุดบ่าเจ้าเหมือนตำเจ้าไอ้ชาวฮุนไซเหมือนเจ้าคลาฮานี่บ่าเจ้ากับอันนี้ใครกับสายีเจ้าแม่นปนเจ้าคลาฮานบ่าเจ้ากระเฮียนประชดแต่เจ้าฮุนไซนี่เจ้าอาเจ้ากำซานี่นึกอาเจ้าโดยชายคลายกำจุ้ยบ่าให้โดยคลายคลายบ่าไอ้มวยเต้นลุกจนตีช่างมือคืนด้วยขี้บ่าปัดดิบบัดในรัสเซียให้นึกในกัมพูชีด้วยขี้ในรัสเซียปูตินเตรียมนึกเตรียมนายเตรียมอำนาจเตรียมนึกเตรียมอำนาจตึกเอาโดยจีโดยจีกูนรบกวนบ่าป้อนแต่มันอาจจะรู้โดยซาแต่ปะประชางนึงก็ดังก็ดังเท่าปูตินจับดำเตรียมนายจะหายตีมุ้ยปีพบโลกกับปุ่งแต่แปรปรวน
đòi xa té châu bệ đến có chấp đâm spot lang can ông này chỉ bị thiền tập đấy xa rồi làm rít pin giật chăng mê đặc nom bạn chán nó còn họ châu từ Rusi à lấy đi nơi bờ tây Rusi cầm bung té cho bung cho bò hai giường mơ pi bạn đã bật nơi bộ chuẩn đại cá đôi khi nè nơi Rusi pelel bosh nom nom đón Putin tay tay chào bạn cán mê đặc nom bạn chán nó tha chè mui cho mui cướp đường đã bay ấy bật tuyệt bật ngã ắt ao mê đặc nom bạn bạch trắng nữa châu rúm của quân bạch chế chìm mui luôn này dược bay mà hôn sen mình hôn sen đôi khi pê là đại luôn đăng thá cán nã bạ sông cứ chết đại chia cán nã bạ bạch trắng đó thôm chieng kê nơi cầm bạch chế hơi miên ở tập pol chieng kê ai nâng nè khai thả luôn pê nó hôn sen râu bù thì tí mui bằng ca rương đánh lộp thiên xâm xí tranh cài bà tỷ tí bí hôn sáng chập lộp thiên cầm giật khá đạn cục có mình áo châu rúm cho chú mua châu rúm của cô bà chế như mùi cửa luôn hay mùi tiết hôn sáng rung lê cả nạp bạ xong cửa chết plon vô à sản á cả nạp bạ xong cửa chết vô tài chạy khí đàm bấy cầm áo xong cửa chết nữa châu rôm bọc cột cho mùi lúc lúc này là chào hôn sáng cầm phong riêng style Putin bà style nam pol ấy bà style nam pol ngày môn nè bong cả nhà thị rí bà quạt chỗ con ông tụi tụi em dẫn mực nhóm bà miên án nhẹ từ râu lụa cà rê mà quạt tiệt bà trong vô nam pol đôi lục mê bạc bạc trang đài việt vô tật đặng nâu bà thị ông lế bà đài châu tư trâu ba nà Putin chắc luôn bà hay à lâu ní vì chấp nông pon miền cảnh này cứ thứ ngày đọc ram này bị chấp chương bay pon đấy bà à lâu nướng sạ cung mà rộp á bà sạ cung mà rộp group group tê sạ cung mà rộp mà pay bấm bơm bơm tê nè bà hay nâng America bà Canada Australia bà Canada ấy nâng cứ cái chấp đâm trên cái này thành ca rùm kìa thành ca rùm bà hơi cái prata Putin nâng trâu ấy bà về nâng ấy cứ nâng trâu ấy cứ trâu mấy cứ nâng trâu miên sầm piết bị tê hoa này hay bà Putin nè bà tê hoa nâng đã sầm piết hay á cứ cho bài bà ót ấy thái cái bà chẳng hay chào hôn sai đấy mưa thằng chào hôn sai này riêng ở school vô bài thế bà anh vô bài sầm mai nít tập plon rồi sầm mai muốn á riêng tập plon rồi sầm mai muốn ban lục chuẩn thì hôn sai quật vô à vị thi trong cầu ấy đem lấy plon cô chiết nữa này cứ hôn sai vô à vị thi rồi biết plon muốn nè sao ta plon muốn nè sao cao từ chỗ pre bốn bốn bà mà xử lý ô cặp lương ra ra tới đa plon á bà tới đó khơi mà cha muốn mà cha tiếng bành mỏng bành tung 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 ngố xuống tới vô plon vô muốn vô tiếng ghế dạ rút hiệp năng mơ tới chóng sai bà anh ơi chóng sai bé à mộ cả tập khmer cả hòm hai cái đặc tu xia bà bên nhà đây nhà luôn cái máy máy cái biêm bảy giờ ban mê chướng á làm phẳng á biêm hết cái đờ cành cặp lưỡng á ô nhóm kia rụp hiệp đang chọn sợi mẹ bà em bữa nay bật nhóm với nhá ô mưa tao cứ bơm mệt tên máu bù hai tay ban mê chướng hai tay ban chia nhóm thà hôn sen plon ắt lô dễ chứ bà hôn sen vi plon ắt lô sẽ trăng cần lại nên cái plon lừa cô bê bà lừa cô bê cho à lư nhóm xua à lâu bà sân kia mình nuôi là ngốn chạy riệp pan ca plon đấy ơi kia ớt đang ngốc cái này cái này là ngơ mình trâm là ngốn cái đó là ngơ đôi hôn sáng tao plon kê tao nuôi kê nào có cái đang này bố nuôi nhá vì thơ ấy vì ớt bên chạy riệp dù tao sai tâm trâu nè bà nè khi mơ khơi lúc chuyện gì em mơ khơi như rụp hiếp á rụp hiếp nơi rô xí nâng chạy ớt tập bố đó là Campuchia vì trâu tàn chẳng bà trâu tàn chẳng bà đòi sao ấy lúc này xuống Rusi chỉ mê rồi bỏ chào hôn sai nâng tạm tí chặt sập bỏ buôn máu nè cứ Rusi nâng cáng mua là hai tay hả lời dây bà Rusi càng muốn cái heo thật Soviet bỏ bỏ ôn bây giờ bỏ rạc mạng này cái heo thật xã Soviet xã phép Soviet xã phép Soviet nâng cứ chặt đam đua lùm nơi chân năm mà bỏ buôn rồi bài sập bỏ buôn bà à phê ra Soviet đua rồi lùm chân năm mà bỏ buôn rồi bài sập bỏ buôn nâng hơi bạn chào hôn sai nâng ọc lâu á
prom tới cho cha ở miền sân thị sinh nhà năm mà con phòng buôn rồi cao sập muối bà mẹ cho hôn sai nâng tới cho cha nâng ấy nôm son được phiếp ấy mà uất prab kê nè nôm son được phiếp cái thà kê nâng cứ chia nè nôm sợi phiếp nôm lật thị chia tập tài mà cầm chia anh nâng cái bao bao nè cha hôn sai nâng tua trò ta off lâu ta อะไรอะไรดาวดาวแวะดีเปียอะไรจริงดิ เจ้าฮุนเซนอัพพลูเต้บ้านมีสิทธิสัญญาที่กรงปารีสថ្ងៃ 23 ตุลานะบ่านะบ่เจ้าฮุนเซนถ้าខ្លួនឯងมีระยะบ่รอนะថ្ងៃ 23 ตุลาเนี่ยน้อมซ้อนเพียบเจ้าฮุนเซนนั่งเลือกดำกลางថ្ងៃ 23 ตุลาឆ្នាំ 1996บ่าอ่ะ96บ่าដោយសារเจ้าฮุนเซนดังថ្ងៃนั้นไงคือจิตថ្ងៃเจ้าฮุนเซนนั้นปะสบาดปะบะรู้บ่าปะบะรู้ปะสบาดเจ้าฮุนเซนนั้นคลายปะสบาดบ่าโดยอัจฉกายคลายจรวยจังบ่ดอลថ្ងៃนั้นเคยเด้ ก่อนตะลือเกกัวปอดปึ้งรุดเล็กโนมเล็กเคยไงอันนั้นไงการจุงงือบาสบาดเจ้าฮุนเซนการจุงงือบาสบาดโดยสารโดยสร้างไงนั่งไงบอกโอนเสียปวดขมายนักนี่ฉันหายะก็ยาวเจ้าฮุนเซนนะบอกโอนเสียปวดขมายนักนี่ขยมปราบบอกโอนนักนี่เบอร์ซันจีเจ้าฮุนเซนนึงนะมันตัวจรอเตนะเจ้าฮุนเซนนู้คำกะเกนั่งนะอดเอาเมียนปีนายโยบายเต็มนายนั่งเจ้าลูกชุนสีมือเปลือยได้ฮุนเซนพลอนสังกูเชียดนะ ไอ้หนึ่งสหกุมารบกินประกาศนักตุนกรรมหุ่นแสนนั่งดอปปุปปานักกรุปนะหุ่นแสนประกาศปรับปูรถขมายท้าโซมเอาประชีพรถขมายคำสมัยน่วมคือคำสมัยอันนี้แค่ไงปอบอมชีพรถขมายยื่นมือตื่นตะเพียบนั่งหมัดนะเจ้าหุ่นแสนตามปัดกิโยเลยตื่นจอจ้าสหกุมอันรักจิตเก จุมรุ่นอจอจ้าตั้งไปชนะมาป้อนผมบุญร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เจ้าหุ่นแสนทะลุในเย่ครูนายใช่ป่ะนะจอจ้าตั้งชนะมาป้อนบุญร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ให้เมื่อประวัติในการจอจ้าระเวียงขมายขมายบานเก่าสันติสัญญาติกรงปารีสชนะมาป้อนผมบุญร้อยเก่าสมุยเพย์ใบตัวล้านนั่นได้ซาให้จับดามจอจ้าไปกันปีมาป้อนผมบุญร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ปนตายได้ซาเจ้าหุ่นแสนกันนู้อัดโปรเมย์วินเอเมียนขี้จอลเจ้าหุ่นแสนหนึ่งยวนบ่
ហើយគឺទៅហ៊ានយួនពេញប្រទេសខ្មែរអស់ចៅហ៊ុនសែនអត់ព្រមឲ្យអំណាចទៅចរចាអត់ដែលត្រូវមកលក្ខណាមួយទេបាទអត់ត្រូវចរចាអីទៅគាត់ទៅធ្វើលេះទៅចរចាដែរបាទយួនប្រើឲ្យទៅធ្វើលេះទៅចរចាដែរហើយទៅចរចាហ្នឹងចៅហ៊ុនសែនទៅចរចាតាមយួនបញ្ជាហ្នឹងបាទគាត់ទៅប្រគ្រប់កិច្ចទេបាទតែដល់ពេលរុស្ស៊ីដួលព្រឹង ឆ្នាំ1985អានឹងដួលចាប់ដើមដួលបោកបោកបោកបោក1985ពេលដែលកូបិឈោះត្រូវបានគេធ្វើរដ្ឋប្រហារបាទត្រូវបានធ្វើរដ្ឋប្រហារហើយត្រូវបានគេកែទម្រង់នៅក្នុងសហភាពសូវៀតហ្នឹងពេលហ្នឹងឃើញធ្វើឲ្យចៅហ៊ុនសែនចាប់ដើមអស់សង្ឃឹមទៅអស់សង្ឃឹមទៅដល់ពេលដួលលំមែនតែនសូវៀតចាប់ដើមបំបែករដ្ឋមែនតែនគឺពេលហ្នឹងនៅឆ្នាំ1991ហ្នឹងបាទនៅសូវៀតប្រាប់ឥឡូវយួនចៅយួនអញចៅហ៊ុនសែនឯង ຖືຫມိတ်ບານຖືເຕືອອາຄາລັດຕະປາຂາຍຖ້າພົນຈາລະກໍາໃຫ້ພລອນປີ ខាងសឿនសានបាទខាងស៊ីអនុបាទខាងខ្មែរក្រហមបាទគេមានសិទ្ធិមហាអំណាចទាំងអស់នៅក្រោយបាទដូចខ្មែរក្រហមមានចិនទៅក្រោយបាទណាខាងសឿនសានមានអាមេរិកមានប្លុកសេរីសេនួយមានប្លុកសេរីនៅការកណ្ដាលបុនស្បាច់បាទនៅទាំងអស់នៅពីក្រោយអញ្ចឹងចៅហ៊ុនសែនចាប់ដើមអស់ផ្លូវអស់ផ្លូវបាទផ្លូវធ្វើម៉េចទេធ្វើទៅព្រមទទួលយកលក្ខខណ្ឌប៉ុន្តែទៀមទាយកលក្ខខណ្ឌណាដែលចំណេញខ្លួនឯងបាទគេឲ្យចំណេញ ប៉ុន្តែឲ្យមានការបោះឆ្នោតមកចាញ់ល្បិចមកចាញ់ល្បិចគេទៀតឲ្យមានប្រជាធិបតេយ្យមកចាញ់អត្រង់ហ្នឹងបាទមកចាញ់អត្រង់ហ្នឹងពេលហ្នឹងគេដឹងថាចៅហ៊ុនសែនហ្នឹងអត់ថេទេតាំងកាពិតលោកឈុនសីពេលហ្នឹងណាបាទអាពេលចុះកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសហ្នឹងណាបាទហ៊ុនសែនណាបាទប្រៀបបានដូចជាតឡាចនៅក្នុងបាឡាចឹងងាកវាអត់រួចបាទងាកទៅមុខងាកទៅមុខអញ្ចឹងហ៊ុនសែនកាយថាទ្រាំ ត្រមធ្វើជាវរៈប្រោះកាយថាធ្វើឲ្យខ្លួនឯងជាអ្នកត្រឹមត្រូវដើម្បីអីលៀងលៀងខ្លួនឯងដែលធ្លាប់
nom yuon nom ay mo plon trop sambat khmae ba hai mo samlap khmae na hai thveu aing mo prab pachea borot pakas prab pachea borot tha khluon keu che neak nom santapheap mun ke bokos chol mo kampuchea hai khluon keu che neak ponlut phleung sangkream nei knong prichenachak kampuchea a kbach ning eh lo skon nei bop bop ni kbach ning chao hun sain thlop leing chmuoy pachea borot yeung ban ba កាល២79ពួកអីមួយចំនួននឹងគឺពលរដ្ឋយើងអត់អត់មានកែព័ត៌មាននៅក្នុងដៃទេវាខុសពីឥឡូវឥឡូវសំបីតែហ៊ុនសែនរៀបនឹងផ្ទៃអំណាចយើងវាយព្រឹបអរចឹងវាយព្រឹបតាំងពីមុនដល់ឥឡូវនេះហ៊ុនសែនដឹងហ៊ុនសែនដឹងអញធ្វើអីក៏ដឹងអញធ្វើអីដឹងហ៊ុនសែនថ្ងៃមុនហ៊ុនសែនប្រកាសថាអញនឹងលើកហ៊ុនម៉ាណែតឲ្យស្នងអំណាចបាទគេដឹងអស់ហើយណាបាទគេដឹងអស់ហើយហើយអីអីទៅមកហើយទៅក្រោយមកបងនិយាយមានអីណាអូនប៉ុនមនីរត់ណាបាទបើលងើមិនលឹងអេលោកលោកបើហ៊ុនសែនឯងលងើអញ្ចឹងណាលោកលោកជុនទីឲ្យមកនិយាយប៉ភ្លើអញ្ចឹងឲ្យមកនិយាយថាអីឥឡូវខ្ញុំឧទាហរណ៍មួយទៀតលោកជុនកាលមុនគេមិនថាអញ្ចឹងគេបាទលាយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិហ្នឹងខ្ញុំមិនដឹងរឿងទេបាទគឺតុលាការទេគេធ្វើទៅតាមនីតិវិធីច្បាប់បាទស្រាច់តែទៅកំពង់សោមពោតកំពង់សោមបាទគេប្រកាសគេប្រកាសចេញវានឹងហ្មងណាគឺអ្នកអំលេងគ្រូជាតិកាត់ក្បាលកាត់ក្ដួយគឺហ៊ុនសែនហ្នឹងហីបើថោកម្លឹងម្លឹងគេនិយាយអញ្ចឹងអើបើភ្លើអាហ្នឹងគេហៅមនុស្សគ្រប់គ្រងតាមដីដីបានហ៎ហើយភូតគេថាអីមួយទៀតបើភ្លើលងើអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយការពិតបាទខ្ញុំចង់និយាយខ្ញុំហ៊ានហៅហ៊ុនសែនតែចោលខ្ញុំអត់ហ៊ានអត់ខ្លាចហៅហ៊ុនសែនតែលងើតែបើភ្លើទេប៉ុន្តែមិនមែនជេណាបងបាទពោះចៅវាមិនដែលវាមិនដែលមនុស្សត្រឹមត្រូវមិនលើហើយមែនមានអាណាដែលមនុស្សគ្រប់ទឹកហើយតែធ្វើចៅប្លន់ទេបាទមួយមែនមិនលើមនុស្សគ្រប់ទឹកមួយមួយមួយទៀតមួយទៀតលោកជុនស៊ីនៅពេលដែលតឡាកាគេរៀបបាទកាត់សម្រាប់លំរាយសង្គ្រោះជាតិណាហ៊ុនសែនគេប្រកាសហ្មងបាទហ៊ុនសែនថាមកអាណាហ៊ានភ្នាល់បាទខ្ញុំភ្នាល់ថាសង្គ្រោះជាតិនឹងត្រូវគេរំលាយបាទបាទដាក់ប្រមាណក៏បានដែរបាទពូហ៊ុនសែនឃើញច្បាស់ហើយចាំបើចៅហ៊ុនសែនអ្នកខ្លួនហ៊ុនសែនអ្នកបញ្ជាហ្នឹងចៅហ៊ុនសែនអ្នកប្លន់បាទហ៊ុនសែនអ្នកប្លន់មែនរំលាយទេណាបាទប្លន់នេះណាបាទពូជាពលរដ្ឋបើហ៊ុនសែនអ្នកបញ្ជាឲ្យអតឡាការនឹងចេញប្លន់ជំនួសហើយហ្នឹងអាពាហ្នឹងណាលោកនេះគុណចៅហ៊ុនសែនធ្លាប់លេងជាមួយប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងច្រើនណាបាទចៅហ៊ុនសែនទៅប្លន់ដីប្រជាពលរដ្ឋថាអភិវឌ្ឍបាទចៅហ៊ុនសែនទៅលួចបឹងអាទឹកស្អុយហ្នឹងចៅហ៊ុនសែនថាអភិវឌ្ឍលើទីហោដូចបង្កក់បាទឃើញទេលុបបង្កក់បូមលុបបងទៅប្លន់ដីប្រជាពលរដ្ឋមានតម្លៃហ្នឹងណាថាចៅហ៊ុនសែនថាអភិវឌ្ឍចៅហ៊ុនសែនទៅប្លន់អាដីបូដិញគេហៅថាអាដីសបុកចាបបូដិញណាបាទអាដីសបុកចាបហ្នឹងអាជាប់កន្លែងណាការរាល់ថ្ងៃហ្នឹងអាជាប់បូដិញហ្នឹងចៅហ៊ុនសែនទៅប្លន់យកដីប្រជាពលរដ្ឋនឹងអស់ដីប្រជាពលរដ្ឋឲ្យទៅនៅឯណាឲ្យក្មួយទៅឯបាទអឺដីនៅពេញបីភ្នំបាទនៅឯណាភ្នំបាទទៅឯណាហើយចៅហ៊ុនសែនថាអភិវឌ្ឍហ្នឹងក្បាច់បោករបស់ចៅគេចេះគេហៅអឺរដ្ឋត្រូវការអភិវឌ្ឍនៅនឹងកន្លែងនិយាយមកបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋអាហ្នឹងក្បាច់ចៅហ៊ុនសែនយើងគួរដឹងហើយលេងអាក្បាច់ដដែលហ្នឹងហើយយើងឃើញឯងតាមពិតដល់ចៅហ៊ុនសែនទៅប្លន់យកគណៈបកសង្គ្រោះជាតិចៅហ៊ុនសែនថារំលាយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិតាមច្បាប់ដោយសារតែមេបកប្រឆាំងនេះសុំកែសន្តិភាពនឹងបរទេសរួមគំនិតក្បត់ចង់ផ្ដួលរំលំខ្លួនហើយខ្ញុំចង់កែអានេះបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋហើយនឹងអ្នកមួយចំនួនបាទហើយយើងទៅហៅតាមចៅហ៊ុនសែនសំខាន់បំផុតឲ្យយើងទៅតាមហៅតាមចៅហ៊ុនសែនបាទព្រោះប្លន់ទៅជារំលាយវាខុសគ្នាបាទណាទៅរំលាយដោយរំលាយគេរំលាយដោយមានច្បាប់មានទម្លាប់មានអីត្រឹមត្រូវបាទបាត់ល្មើសជាក់ស្ដែងហីបាទរំលាយទៅមានច្បាប់តាមយុត្តិធម៌អីត្រឹមត្រូវបាទតែហ៊ុនសែននេះមិនមែនរំលាយទេបងប្អូនជាប្រដ្ឋគឺប្លន់ហើយខ្ញុំឃើញគណៈបកប្រឆាំងមួយចំនួនក៏និយាយអារឿងថាជំនាញរំលាយទៅតាមចៅហ៊ុនសែនប្រជាពលរដ្ឋមួយចំនួននិយាយរំលាយទៅតាមចៅហ៊ុនសែនកាលណារំលាយប្រើពាក្យរំលាយទៅតាមចៅហ៊ុនសែនណាវាធ្វើឲ្យហ៊ុនសែនហ្នឹងទោសស្រាលអត់មានទោសអីហ្មងបាទគឺប្រើពាក្យហ្នឹងស្មើនឹងឲ្យហ៊ុនសែនរួចខ្លួនឲ្យស្បែកវត្តបាទឃើញទេតែបើយើងប្រើហ៊ុនសែនប្លន់ប្រើហ៊ុនសែនប្លន់ណាគឺមានន័យថាហ៊ុនសែនហ្នឹងមិនមានយុត្តិធម៌ទេបាទមិនមែនរំលាយបើរំលាយបានន័យថាហ៊ុនសែនស្នើឲ្យតុលាការធ្វើតាមនីតិវិធីធ្វើទៅតាមច្បាប់អញ្ចឹងណាអាហ្នឹងគេយើងចាប់អារម្មណ៍បាទ
ហើយមួយទៀតលោកជុនទីនៅពេលដែលហ៊ុនសែនគេចាប់ផ្ដើមរៀបចំសេនារីយ៉ូចង់ឲ្យហ៊ុនម៉ាណែតឡើងណាពេលនោះប្រជាប្រដ្ឋយើងគាត់តែដឹងហើយតែក្រុមអ្នកប្រយុទ្ធអីនោះចាប់ផ្ដើមមើលឃើញមើលឃើញហើយយើងទទួលបានដំណឹងពីផ្ទៃក្នុងគណៈបកប្រជាជនណាគេថាហ៊ុនសែនកំពុងតែផ្ទេអំណាចរៀបចំផ្ទេអំណាចទៅឲ្យហ៊ុនម៉ាណែតដឹងហ៊ុនសែនគេថាម៉េចឯងពេលនោះគេថា គណៈបកប្រជាជនជាពិសេសហ៊ុនសែនខ្លួនឯងផ្ទាល់មិនទាន់ងាប់ផងហ៊ុនសែនផ្ទេអំណាចទៅឲ្យណាអត់មានទេអត់មានតតែសោះបាទអេតែគ្រាន់តែសគួរថានៅពេលណាដែលគណៈបកប្រជាជនត្រូវការបាទមេដឹកនាំថ្មីបាទនៅក្នុងនោះមានបេក្ខជនមួយរូបដែរគឺហ៊ុនម៉ាណែតបាទណែគេនេះគេនិយាយដល់ពេល គេបកស្រាយគេវែងមុខគេវែងមុខចោគេវែងមុខឃើញហ៊ុនសែនក្តៅក្រហាយបងហ៊ុនសែនឡើងមកពឹបហ្មងជាប់បើមិនផ្ទេអំណាចទៅឲ្យកូនផ្ទេអំណាចទៅឲ្យអាណាផ្ទេអំណាចឲ្យអាណាហ៊ុនសែនមានគោលបំណងពិតប្រាកដផ្ទេអំណាចឲ្យហ៊ុនម៉ាណែតណាវាចេញចឹងវិញហ្នឹងបាទបាទដល់ខំខំលាក់ដូចដូចកីឡាប្រដាល់ចឹងការពីមុនគេវាយវាយពុបពុបហ៊ុនសែនខំគេចមើលតែគេចអត់វាហត់ហើយហត់ហើយអឺខ្ជិលឡាក់ខ្ជិលគេចបាក់ធំប
Hun Sen kích dù bích kích tư kích mô kia nó tự bay trữ kích tư kích mô nó tự kia bay trữ đó chẳng Hun Sen bật cả rồi Hun Sen ta bơ mình tìa ôm nay ở cốn tìa ôm nay ở à nà anh đi xin mơ mùi tiết à là thầm bay thầm bay dương bị Covid bà bị thà mình prôm chị đại khạp bà nà ôi bà chia bố rốt khám ai tự thú bư chị úp bà co bì sâu rồi bỏ nẹ nà đi bà ប្រើពាក្យអាចខាត់ប្រើពាក្យអាចខាត់បាទចៅហ៊ុនសែននិយាយប្រើពាក្យអាចខាត់បងប្អូនចង់បានសម្លេងបងប្អូនណាចង់បានសម្លេងចៅហ៊ុនសែននេះខ្ញុំអាចកូពីផ្ញើទៅអស់ទៀតបាទលោកហើយមិនជឿបន្តែខ្ញុំនិយាយសម្ដៅសម្ដៅទៅលើពួកក្រុមឆ្លងរោគឆ្កែឈួតបំពេញមករាដែលចេះតែកាន់ជើងកាប់មុខហ្នឹងណាបាទអត់យកការពិតហ្នឹងណាប៉ុន្តែពួកខ្ញុំនិយាយគឺជាការពិតគឺជាការពិតណាគឺចៅនិយាយចៅហ៊ុនសែននិយាយអញ្ចឹងថាអត់
tay lỡ chào Hun Sen thà từ vô bà sang chân bà hay từ bố cái ắt vô sáu thì thà bà ắt miền ca từ tour school bà sang na ắt từ tour school bị bị phục lô cái cứ game mình vô bà nè chỉ vứt nó bỏ vào chia bột rót khăm ai từ ao bật tê na bị sau chị đại cát bà tay lỡ đi cái thà bà sang chân bà lọ bà sang chân lọ hay can ban ban bà sang chân máu chui ao nhà viện dục tốn cọc đau bà tục chất đây nè bà anh ấy ngay hay bao bao bị chia bột rót khơi nhảy cái dao trâu hôm sáng nó phút đợt đai bà đợt đai hay tay kiếm ngon khăm ai mà muốn bà hai mũi tiết lục chuẩn thì cày pì khuôn bàn ti mũi chầm mưa khơi nhà từ từ phía tầng ngon nữa nè Hun Sen mình ri kia thay cả làm bây giờ từ tinh bạn sang tại đó bộ rốt không ai group mà giả than tiền crom đã bị chút tiếng ấy nước mưa khơi ta Hun Sen mến ri lui nâng làm bây từ tinh bạn sang ấy cứ làm bây giờ lui nâng tập bác ấy mình trời đi chỉ khác đây luôn cầm phong tài còn cò ọt miền lui tự bạc ở phục quật chắc Hun Sen chập đam rô vì thìa rì lùi bạn ơi có bắn tay vì ớt khinh rút phép à vạ sang đây luôn tình tình nâng đòn chẳng mình đang Hun Sen mình từng thử mấy mình trời tự tu vạ sang bị chân đam bây giờ máu chỉ cả lúc liền cùng hô rô bạc luôn đại luôn ban phục rất nữa hai ở lời đi bê đại crom nếp bình chút có đôi chơi bong ôn mua chùm luôn tiết đại cổ bông tập sắp sai thà mình trời bởi chế bọt cổp rút mình trời tới chạm vạ sang chân đài Hun Sen nôm chô mà tế bởi vạ sang này
on the right cheat, or two squad day. Kasuo so happy babby poplo, get the two squad day. Jang Hun Sen proud with him with it. Get a cloon and chat monkey. Dum lie cloon Hun Sen. Goo cheat them like cheat. Hey, one day look this gun. I was sang that chow Hun Sen yum chang. Chun cal yo what sang I'm rich yo but slack. I will get look at thee. You're my then your Pfizer. Hai mo asla alai ya kinu pang ban jo chak bat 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 a mu tai cha Hun Sen ye chek ba pel da chak nang ke trou yo ta pet pracham khluon ke pet pet khluon ke hai chai alau ba bon kit a thong nang a dang pon tai khom tha pasan ba Hun Sen yok khom ta chak oi a nang chue tik tai luk nin skun ai ba ban nin skun ai ta chak oi ko a thnam nang ko thnam pu bi oi tai to yo triep chom a thnam chan nang pi sao do chmos are khom oi ke dak thnam chan nang tang os ba khom dau te yo chak luon ae nang khom chue ba nang ai nang ko a rueng pet a rueng chak thnam pet khom cheh dai ta ba hai muoy tiet Hun Sen ot os chet dang Hun Sen ta mai eh tie banh tie banh hai nang luk me belie tia banh so khe mên này mên tia banh mùi chùm luôn mùi chùm luôn tiết kì thà luôn nâng aoi bộ nâng tư chạc cho mùi luôn cái ai đấy tư mình ai cả đi với bởi chạc tư bởi chút ọc nha nè chạc đặc chào Hun Sen nè chạc đặc chào Hun Sen nè cứ xa hào à cứ mình đi đôi chào Hun Sen nè bờ ấy đã chào Hun Sen dùm bán nè cứ nét đặt tay vào màn này nét đặt tay vào bà cứ miền đây tháp bà cha Hun Sen ngóp có ăn phồng ngóp tại này bà cứ cha Hun Sen trâu ở kinh ngóp chỉ bụi bà chờ đất bà Hun Sen này bà chờ đất cha Hun Sen nó đôi chờ đất à chào mui là nơi bay lớn á bên việt sài lan sài á cả nhóm chuột cục á bà việt sài lan sài bán sài việt từ sài lan kế việt bao lan từ bọc từ kế từ sài việt ngọt bà ngay việt chuột cục bà nâng chờ đất thao tiếp bà nâng cái thao chờ đất thao tiếp chờ đất cha Hun Sen chứ nè tôi sẽ lanh và phun kế đôi bị xếp pin cá cơ nhé chả đặt cao Hun Sen bị xếp pin cá cho Hun Sen từ vô và phun kế áp bán sốc chất sầm lập và phun bị cao bà thế thao tiếp chứ hay đó là bè luôn anh thao tiếp chứ kiện dây pi à cùng nứt thao tiếp rồi bọc luôn anh và cá rương ở kế nó thao tiếp đôi khi nè và cá rương đôi chỉ mui cầm sốc ca chứ mui ai na ai u chân rắt đôi chỉ mui anh đẹp xây ai na bà giờ đây hồ văn bà đây ai riêng khai một đơn say na bắt cá kê ở tao đối chào Hun Sen nè anh đang cái bao bao năm này kia nhỉ giờ đặt chào Hun Sen thao ta chẳng thì ấy thao ta chẳng nhom mới khơi nhom mới khơi tất tập hiệp đấy hà lộc chuẩn thì ti mũi Hun Sen thập bảo sân ba năm nâng chặt tư slap rư mũi có chuột tiệm bánh có chuột này bà chuột ở chuột tao ngọc này bro mình ai chuột mình anh bán này bán kia chưa ta năm nâng mền chắc bật khó thế bà cứ chỉ cá bọc rồi bọc cháu Hun Sen này bà phụ này ấy đôi bong ở đây savuth đá ứng còn bà cầm bánh mau cả thà coi á bà coi à coi bà nó cái nhom hao tam cặp lấy nhom bèn và mát quạt ấy bà hao quạt coi à coi quạt trái phần là cặp lấy cái hao a chứ à coi trăm coi nướng ta bất tử cặp bông tập hơi ấy bà pro pro chom lư Hun Sen ta chạo ai môn kỳ bà chạo môn kỳ bà coi nâng cái chạo àm à thằng năm chân nâng á cứ bà con chỉ việc thấy môn kỳ con tay bà Hun Sen ao à đây nhà thằng năm mà Pfizer bò hàm rích rư co thằng năm mà mong chạo đáy à nó nghiện miên sực khâm tịch bà con tay coi ọt đắng ấy bà chạo năm chân ấy đam bà bố dừng mơ đôi lúc chân thì miên bà sạc mà nhận thả Hun Sen mình ai slap này ai đi bờ sân chi Hun Sen ngóp có trâu nẹ đại miên ất tập bố nơi khăn nông cả nạp bạc bà chì chôn nâng cứ trâu ngóp tam Hun Sen này nói sao ấy bờ sân bờ pro Hun Sen bàn riêp ấy Hun Sen riêp Hun mà nét đâm bây tụp sạch ấy bờ sân bờ Hun Sen miên bánh hà ấy cứ Hun mà nét chập đam lăng bà nói sao ấy tía bánh chập đam tờ đè nè bà thì chạy cho mùi Hun Sen bờ sân bờ Hun Sen chạy thằng năm nâng bất bà con mến á có bón tay khăn nông nô viê miên cái thà chấm nót muối đại dương cô chập rầm tí muối cứ Hun Sen mình chặt năm nâng tê cứ Hun Sen còn tại dốc rút năm nâng đam bấy chặt
ឲ្យ ពជា បរដ្ឋ ទុក ចិត្ត បាទ ថៃ ហ៊ុន សែន ហ៊ាន ចាក់ ឲ្យ ចុះ អញ មិន ហ៊ាន ចាក់ តែ តាម ការ ពិត បង ប្អូន កំ ទៅ ជ្រួល ច្បល់ តាម ហ៊ុន សែន ប្រយ័ត្ន គ្រោះ ថ្នាក់ បាទ ព្រោះ ហ៊ុន សែន នេះ គឺ ជា មនុស្ស កលិច កលាច់ បាទ បាត់ ដៃ ក្នុង ដៃ សសេ នឹង ដៃ លុប ជើង ទេ ហ៊ុន សែន នេះ គឺ មិន អាច យក ជា ផ្លូវ ការ បាន ទេ យើង ត្រូវ ចាំ ថា ពេល ដែល ហ៊ុន សែន មុន នឹង ដែល ហ៊ុន សែន បញ្ចេញ ថា ខ្លួន នឹង ផ្ទេរ អំណាច ឲ្យ កូន ហ៊ុន សែន និយាយ ច្រើន ដង ហើយ ហ៊ុន សែន ថា ខ្លួន គ្មាន គោល បំណង និង មហិច្ឆតា ផ្ទេរ អំណាច ពី ខ្លួន ទៅ ឲ្យ កូន ទេ ខ្ញុំ និយាយ តាំង ពី ដើម មក លោក ស្គុន គឺ តាម ពិត ចៅ ហ៊ុន សែន នេះ ណា អត់ ទុក ចិត្ត ណា ទេ បាទ គឺ ចៅ ហ៊ុន សែន ចរិត អន់ ចឹង បាទ គឺ បើ ចៅ ដូច ខ្ញុំ និយាយ ខាង ដើម មិញ ប្រមាណ ចឹង ទី 1 បើ ចៅ ហ៊ុន សែន យក មិន បាន ចៅ ហ៊ុន សែន សុក ចិត្ត កុំ ទៅ ចៅ បាទ ណា ទី 1 ណា ទី 2 បើ ចៅ ហ៊ុន សែន ងាប់ ត្រូវ ឲ្យ គេ ងាប់ ទៅ ជាមួយ ដែរ បាទ អា ហ្នឹង បាទ ចរិត របស់ ហ៊ុន សែន ណា បាទ ទី 3 គឺ ចៅ ហ៊ុន សែន កើត ជំងឺ មួយ ទៀត គេ ហៅ ជំងឺ ទួ ឯក និយម អត់ ទុក ចិត្ត អ្នក ណា ក្រៅ ខ្លួន ឯង ទេ សំបី តែ កូន ខ្លួន ឯង ដូច ហ៊ុន ម៉ាណែត ណា ក៏ ចៅ ហ៊ុន សែន អត់ ទុក ចិត្ត ដែរ បាទ អត់ ទុក ចិត្ត ទេ គឺ ចៅ ហ៊ុន សែន ហេតុ អី បាន ឃើញ រៀប ចំ ឲ្យ ហ៊ុន ម៉ាណែត ទេ បាទ អា ហ្នឹង សម្ដែង ថា ចៅ ហ៊ុន សែន ណា បើ ចៅ ហ៊ុន សែន អត់ ទុក ចិត្ត កូន ខ្លួន ឯង សំបី តែ កូន ខ្លួន ឯង ហេតុ អី បាន ចៅ ហ៊ុន សែន កំពុង តែ ប្រម៉ូត ហ៊ុន ម៉ាណែត ហើយ រៀប ចំ ឲ្យ ហ៊ុន ម៉ាណែត បាទ អា ហ្នឹង គឺ យើង សម្ដែង ច្បាស់ ណា បាទ ចៅ ហ៊ុន សែន ឥឡូវ នេះ កំពុង តែ មាន សុខភាព មួយ ថ្ងៃ កាត់ ថ្ងៃ កោ បាទ ចៅ ហ៊ុន សែន ដឹង ខ្លួន ឯង អាច ងាប់ នៅ ម៉ោង ណា មួយ បាទ ខ្ញុំ និយាយ មួយ ចៅ សំ ទុះ បង ប្អូន ជា ពលរដ្ឋ ខ្ញុំ និយាយ ថា ចៅ ហើយ ខ្ញុំ មិន និយាយ ថា អនិច្ច កម្ម អី ទេ ឬ ក៏ មរណៈ ភាព អី ខ្ញុំ និយាយ ងាប់ បណ្ដោយ បើ និយាយ ចៅ និយាយ ងាប់ ព្រោះ ខ្ញុំ អត់ គោរព ហ៊ុន សែន ហ្នឹង ខ្ញុំ ឲ្យ ហ៊ុន សែន តម្លៃ ជា ចៅ ហ្នឹង មិន ឲ្យ ជា នាយក រដ្ឋ មន្ត្រី ឬ វរៈ រហ័យ បាទ អញ្ចឹង ចៅ ហ៊ុន សែន ដឹង ខ្លួន ឯង ថា ងាប់ នៅ ថ្ងៃ ណា មួយ ឬ ក៏ ម៉ោង ណា មួយ ចៃ ដន ដោយ អត់ ព្រៀង ទុក បាទ អញ្ចឹង ចៅ ហ៊ុន សែន ត្រូវ តែ រើស អ្នក បន្ត វិញ ឯង បាទ ប៉ុន្តែ កុំ សម័យ ណា ហ៊ុន ម៉ាណែត បើ ចៅ ហ៊ុន សែន នៅ ដើរ បាន ចៅ ហ៊ុន សែន នៅ អង្គុយ លើ អាទិត្យ បាន ចៅ ហ៊ុន សែន អត់ ឲ្យ អំណាច ទៅ ហ៊ុន ម៉ាណែត ឯ ទេ តើ តែ ចៅ ហ៊ុន សែន ដេក លើ កន្ទេល ឬ ក៏ ដេក ក្នុង ឈុះ បាទ ព្រោះ ចៅ ហ៊ុន សែន ណា និយាយ ចំ ណា ចៅ ហ៊ុន សែន ណា បាទ គឺ ជា គន្លឹះ របស់ យួន បាទ គឺ ជា គន្លឹះ របស់ យួន គឺ ជា គន្លឹះ របស់ យួន យួន ប្លន់ អ្វីៗ បាន មក ខ្មែរ រាល់ ថ្ងៃ សម្រាប់ ជោគជ័យ នៅ គោល នយោបាយ ឆ្លៀន ពៀន របស់ យួន បាន ដោយ សារ ចៅ ហ៊ុន សែន បាទ អញ្ចឹង យួន ទុក ចិត្ត តែ ចៅ ហ៊ុន សែន ទេ ហើយ អា សិត អស់ ហ្នឹង មិន មែន នៅ លើ ចៅ ហ៊ុន សែន ទេ ណា កុំ ច្រឡំ ណា បងប្អូន ជា ពលរដ្ឋ ខ្មែរ របស់ នេះ អា សិត អស់ ហ្នឹង ដាក់ អ្នក ណា ដាក់ នៅ នេះ គឺ យួន បងប្អូន ប្រជា ពលរដ្ឋ ខ្មែរ របស់ នេះ បាទ គឺ យួន អញ្ចឹង យួន អត់ ព្រម ឲ្យ ចៅ ហ៊ុន សែន នឹង រត់ ត្រែត ទេ ចៅ ហ៊ុន សែន នឹង ចង់ ចាញ់ ណា បាទ ចង់ រត់ ត្រែត ដែរ បាទ ក៏ ប៉ុន្តែ យួន គៀប ចៅ ហ៊ុន សែន ឯង ចាញ់ ងាប់ ងាប់ មិន ងាប់ តែ អី ណា គឺ យួន គៀប ចឹង អាច ទាំង គ្រួ សារ អាច ទាំង អី ព្រោះ បាទ ព្រោះ ចៅ ហ៊ុន សែន នៅ ក្នុង កណ្ដាប់ ដៃ យួន បាទ ឃើញ ទេ អញ្ចឹង ហើយ ចៅ ហ៊ុន សែន ខ្លាច យួន អញ្ចឹង ចៅ ហ៊ុន សែន ត្រូវ តែ ធ្វើ តាម អាជា យួន ហើយ ឃើញ បងប្អូន ប្រជា ពលរដ្ឋ ខ្មែរ របស់ នេះ បាទ អញ្ចឹង ខ្ញុំ ជំរុញ ហ្នឹង ខ្ញុំ មើល ឃើញ ចឹង ហើយ លោក នេះ សគុន ចឹង ហើយ បាន ខ្ញុំ មើល ឃើញ ថា អា ការ ដាក់ ហ៊ុន ម៉ាណែត នេះ ទាល់ តែ ចំណុច 2 ហ្នឹង ហ៊ុន សែន អាច ដេក នៅ ក្នុង កន្ទេល លើ កន្ទេល ឬ ដេក ក្នុង មួយ ឬ មួយ ក៏ ជា ការ រៀប ចំ 2 យួន បាទ អា ហ្នឹង ទើប ហ៊ុន ម៉ាណែត ឡើង បាទ បាទ អាច បាទ ពួក ចេះ ខ្ញុំ ធ្លាប់ បាន ដឹង ប្រវត្តិ ហ៊ុន ម៉ាណែត ខ្លះ ខ្លះ ដែរ បាទ បាទ ពេល ដែល ហ៊ុន ម៉ាណែត នៅ រៀន វិទ្យាល័យ បាទ គឺ ហ៊ុន សែន អត់ ឲ្យ ហ៊ុន ម៉ាណែត ដេក នៅ ផ្ទះ ទេ បាទ គឺ ហ៊ុន សែន នឹង បាន យក ហ៊ុន ម៉ាណែត នឹង មក ដាក់ នៅ វត្ត បទុម បាទ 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 នៅវត្តបទុម បាទ នៅ វត្ត បទុម ដើម្បី អី ដើម្បី ឲ្យ ហ៊ុន ម៉ាណែត នឹង នៅ ក្នុង វត្ត ហ្នឹង អ បាទ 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 ហើយ ក្នុង គ្រួ សារ ហ៊ុន សែន មាន តែ ហ៊ុន ម៉ាណែត មួយ ដែល ហ៊ុន សែន អត់ ចូល ចិត្ត អ បាទ អត់ ចូល ចិត្ត ទេ អញ្ចឹង បាន នៃ តែ ហ៊ុន ម៉ាណែត នឹង មិន កូន ហ៊ុន សែន មែន ទេ អា នឹង យើង អត់ តួន ហ៊ាន សន្និដ្ឋាន ថា ហ៊ុន ម៉ាណែត ជា កូន អត់ មែន កូន ហ៊ុន សែន ឬ យ៉ាង ម៉េច ឯង ប៉ុន្តែ យើង មើល អំពី កូន ហ៊ុន សែន ទាំង អស់ មានតែ ហ៊ុន ម៉ាណែត មួយ ដែល ហ៊ុន សែន យក មក ដាក់ វត្ត
còn tại khi nhung khơi như rúp đại kê priệp thiệp mùi lê đặc thò hay hôn màn án bà tăng bị thông tăng bị ca như nhâm tùm rung mốc sức cái á bà nhóm bước hết đôi anh năng lô chôn gì đại bình chạy tha hôn màn án bà mẹn câu nôn sán rư câu nôn sán miên là mũi bà cứ bà nất DNA bà anh năng cứ ai bà chạy bán à anh năng bà sân bà hôn sán quát miên phiếp khá hát quát bình nất áo nất tới đàm ai chanh bùa bà nên dừng về tại tam mà vấy đại dừng tam dừng mưa khơi dừng đầm cứ cao pi hôn mình nay riêng vì chia lấy anh cũng chia lấy nên cứ hôn sai anh đòi hôn mình nay nơi thế thì cứ hôn sai nên vô hôn mình nay nó mới đạt nơi vật bắt tùng đập bấy ở luôn nơi nâng buộc không miên school mất phe đây là mất phe mến mất phe nhau mới nè mất phe cho non hôn mình nay nè nơi gì prap tha hôn mà nát cao bị một nó cứ nơi quất bát tôm nè ruột nơi nâng ngay thò mặt đa đôi dương chẳng vì ở sự ca sẽ hà ấy nè cặp bàn tay pê đa du du tới á mình đang dẫn mấy bàn chỉ hôn sáng nó vô hôn mà nát tới chỗ tè vĩnh hơi pê nô hôn sáng bàn bật đô bật đa chấp đâm bật đô bật đa hôn mà nát từ vô hôn mà nát từ riêng nơi cao bật tê nơi ấy cứ việc dương đăng à rương từ to từ tiết mua là hết đại hôn sen chập đâm vô chết hôn mà này từ tè với hỏi ao hôn mà này từ riêng từ sâu đấy nữa anh ấy dương ở to dương ở đăng à bộ bọt đăng tiền đấy cặp con tay dương mơ khơi tha nong chua côn hôn sen tặng đó tặng pi hôn mà nít hôn hồ hôn mà ní cứ hôn sen ở vô ta đã bọt đi miên tại hôn mà nát mùi cụt đại hôn sen vô ta đã ở nơi quạt là tùng đại bây riêng sốt nơi mùi lộn này nâng chăng miên này thắng mạch miên này thắng nông chồng nông nâng ạ cứ hôn sen ớt sân lanh hôn mà nát thì hãy ớt tốt chất hôn mà nát đại tăng cặp bất nông nô bỏ sân bà tam dương mưa hôn sen ớt tốt chất hôn mà nát tì mũi bà hai chìa hôn mà nét miên chùm nói ấy mũi đây hôn sen mình tục chật tì bì cứ hôn sen trong ai hôn mà nì dê là ông bà rồi dương mư con tặng ốc đây hôn sen tăng bì hôn mà nét hôn mà na hôn mà nít hôn mà nì ấy nữa cứ ọt miên toàn vô con pro na tự đặt nơi vọt đi miên tại hôn mà nét mùi cột đại vô tại đạn nơi vọt và tùm chẳng miên đây ta hôn sán ớt chô chất hôn mà nét đi hai cô bầm non hôn sán có mình ai hôn mà nét làm này bọn tẻ vì ai chỉ ca riếp chóng bí tì cron Hà Nội mó đập bấy đạn xùm biết từ hôn sán ai hôn sán trách thả trở tại ai hôn mà nét làm anh ấy tam dương mơ nè đang nghe còn con tay khi nhóm mơ anh ấy cứ lâu rồi chạy bà được ai thì phía nè bà con tay khi nhóm mơ chạy bà sân chìa chồng dây tha bà dùn á dùn liếp chóm nâng còn tại hôn mà nét đang nơi tay chia đây kia hào thả ốp bà co rông tay lệ bà ốp bà co rông nâng miên đây tha triếm nâng lao chìa này dùn rồi bà triếm bì hôn sàn dùn có tôi bây hôn mà nay đang chỉ con dùn men cả đời bà có dùn ở tục chất này bà hồi dùn miên bọt vì sao này bà dùn miên bọt vì sao này bà mà nữ đại chỉ dùn xuất đôi chia học lòng đi đôi chị ấy nữa bà có ớt ai học lòng đi ai mà thưa chia này dùn rất bà anh lấy giờ cần mở xôm bây ta lúc bèn giả bán à bà lúc bèn giả bán dùn chạp vô tư bà riêng tăng bà tùy bà bàn chẳng hãy nhận lại bà bàn bà giáo dùn bà bàn bà giáo miên tầm mũi ấy bà cứ chào hôn sai này hình chứng bà sân chia thì họ là hôn mà nét chỉ côn chun mẹ bà ưu thì họ ưu thì họ bà có chun ăn toàn tục chất đây bà con tay con tay tục chất chiên nẹt đỏ tì bà tục chất chiên nẹt đỏ tì bà tục chất chiên crom sen chết bà đòi sai đòi xa hôn mà nét bà sân chỉ côn lê đặc thò nước mé nữa nè có hôn mà nét cứ chia chiêm cho nẹt đặc nom chun mùi bà nè cứ chiêm cho nẹt đặc nom chun mùi chẳng hái cứ nẹt đập tay tiết biết thiệp bạn bà chẳng hái ban kề riệp promote hôn mà này nè bà ở tiêm non nằm này bà cái tiêm nơi pê đây hôn sen tách chòl bà pro cái ta cái ta vì mình nâng đại ná bà cái ta toán bà cứ tới đại sần nâng ngày đại sần đam bay ấy bà vốn vì mình việc đại hay vì mình đào cháo này bà cứ vì trút mình nết mờ pro sân bờ hôn mà này nữa bà pê đại u thì hói nè bê đèl hôn sen đạch chó chất đạch chó là rưu môi hôn sen đa lên rồi đây nên được cái tìl chẳng ai hôn mà nét nâng lạng có bọn tay dùn trốt bên nét mở cái thả control mở thả ta hôn mà nét nâng
compung tap umbrau on an a. Pro son bahun manet no bum mean mahajata bumbrau kmai, mean chantap bumbrau kmai, ku yun a toke. Ba, a toke, ku yun trout tap bum and twirl do pans of an, ba, got twirl do in a nazi, chan see ya, ba, got ponta and look nong the nakane. Yun we are ton rug ban. We are ton select ban. We are ton select ban. We are ton mơ khơi than an alo. Women mentioning ye, ba, look in school. Ba. Dương mơ tập của quả sạc hình. Bà. Dương tùm rõm bàn sẽ lệch bàn chào hôn sai này mùi. Bà. Dương bà ơ tăng chân nằm bọn bà buôn rồi xám sắp đó. Bà. Chân nằm bọn bà buôn rồi bạch sắp. Bà. Bàm. Bà. Dương kịch mơ bà màn chân nằm. Cứ chân chân nằm à. Mà bọn bà buôn rồi xám sắp chân nằm bọn bà buôn rồi bạch sắp. Bà. Mà bọn bà buôn rồi bạch sắp bàm. Bà. Cứ chân chân nằm dương kịch bà màn chân nằm. Cảm ơn thế. Bà. Lúc chân thì chân mơ khơi nhóm bì đồng nà tìm ẩm nái cứ tư ở rùi. Bà. Từ ở rùi hay ở toàn tiệt. Bà hôn sen bằng không tìm nái cục tìm toàn này. Đói xa ấy. Bà. Tì mùi. Chà rắn ca pháp đồ bì phục lù. Bà. Bà lấy dương cái lây từ mơ rù xí. Bà. Putin cứ chia bù rò miên ẩm nái. Bà. Lặng có bắn tay ở lấy nè. Putin cầm bông tay tốt tốt chứ mùi nó cầm lăng hạ chân rồi bỏ ở rù xí. Ngớp to và ca bia sẽ rây phiếp ở bóng mê bạc bạc chàng. Cho rõn này viên nâng chế ạ tập bốn máu đó là gì dừng. Chế bí xét cứ cầm chìa. Hết ấy. Tí mùi. Bố rất khmai cầm bông sẽ lăng mưa. Xùm lăng mưa bị phốp lụ. À lỡ bỏ sân bá rú xí đùl. Hôn sáng đùl ảnh. Hết ấy. Bố rú. Bà sân bơ ca tiêm tìa cho rôn ca tiêm tìa rô bò. Bà chìa bà rốt rô xí á, ngợp là ứng, Putin mình ai tụp tụp bán á. Hai miền mà hai ông nay bị phục lô kì chạp bà đàm chùm chế nhá. Bà chìa bà rốt khám ai chạp bà đàm khơi nhá. Ô mền, anh bà ngợp to và tặng ọc nhé đôi rô xí. Khơi bị phục lô kì con trò á. Chìa mô đèl. Bà mô đèl. Khơi bị phục lô kì ca bì á. À lấy chạp bà đàm à. Mà hai ông nay thông thông. Ông lê, bà răng, Australia, Canada, xa khu mở rộp, xa rốt Âm Rịch. Kê cầm bông tại thật cao tố, rô xì, cư Putin. Chẳng, bố rắc máy chập đau mưa. Bà, ô, khứ nhé Putin miên ổng nạch bà năng hái ọt hiên xâm lập nụ cao bộ này. Nơi bế đáy bà chìa bà rốt rô xì ngợp tò hóa ca bía mê bạm chàng. Ca bía. Khai thập phát vào giáo cá bia nè bởi chìa tập tài. Chẳng Putin đã hiện xâm lạp đi. Chẳng bởi rắc máy chạp đau mơ. Ồ mến. À lấy dưỡng đòi viên á. Đòi viên dưỡng ngược đá lắm. Bởi hạt ấy. À lấy nè. Cho bài đân nâng xạ cung. Ôn rạ chiến. Ôn đôi môn nè. Ôn đôi chân ôn Donald Trump nè. Chẳng bởi rắc máy nâng miên cầm lăng chất. Hãy nâng ngớp to và không bị chạp chạp. À lấy dừng kết mưa tầng ngọt này. Hãy kìa mưa khơi nhỏ ông bí cho rõn nê ca khai chết ảnh tập bố lắm. Ảnh tập bố rô xí hãy nâng vị chết mà đó là Campuchia không bị chạp chạp à. Bà. Campuchia dừng mưa bà khá nhóm mưa hay luôn. Nên sử dụng đã chụp nội nâng á. Rồi viên Campuchia hay nâng rô xí ní. Cứ khóc nít đôi mê như đây. Bà. Khóc nít đôi mê như đây mấy cứ Campuchia cứ chia bà tế đài miên phía tuân xoay. Bà. Né. Bà tế rô xí cứ chiếc bà tế đài miên phíp rừng mòm. Bà. Bà tế đài miên sạc đà nụ bùl ẩm nai sạc đà nụ bùl xe tạc cạch. Bà. Hay bà tế rô xí đua lại bà tế Campuchia với nhá. Thôi mà. Bà tế Campuchia rô xí đôi tàm chơ thô mà đào nhá. Bà. Bà tế Campuchia đôi xe mau mà tôn tốt mũi nhá. Đôi xe mau mà tôn tốt mũi. Đại trơ à đàm chơ thô mà bị đua lại gọt lửa bà. Hồ dương miên bà sao mà nói đôi mà bọn bọn buôn rồi chất bọn buôn nâng số viết mà hàm này thông nâng vì chui bộ công chào hôn sài này đó là phê mà hà số viết nâng vì đuôn chào hôn sài này đuôn lái được năm mà bọn buôn rồi cao sập bầy kêu nhé miền sản thị sản nhà tì công Paris phê bay tổ lạ ngày chân năm mà bọn buôn rồi cao mùi à lâu đôi kia điểm à lâu nín nẹ đại con trô chào hôn sài tập lòn do à sản nạc nạp bà sử dụng chết nạ kê cứ rủ xí hay nâng chân nè bà Mình rồi xí chân này. À lâu nâng bà à nâng bị đua hai chào hôn sài nơi chào mấy tiền. Mình tao. Mình đua phôi. Bà mình đua phôi. Bà. Bà anh nghe. À nâng cứ dương nghe nghe dối dương dối à nâng một bà dương này dây. À nghe dối khai chè.
ឆេះផ្ទះនៅរុស្ស៊ីបាទក៏ប៉ុន្តែក្តៅដល់ហ៊ុនសែនក្តៅដល់ហ៊ុនសែនបាទហ៊ុនសែនចាប់ផ្ដើមក្តៅដេកមិនលក់ប្រកាសផ្ទេអំណាចទៅហ៊ុនម៉ាណែតជាបន្តចុះមានអាធិបតេយ្យអស់ហ្នឹងអស់ហើយបាទព្រោះហ៊ុនសែនមើលឃើញអំពីចរន្តចរន្តថាមិនយូរមិនឆាប់ទេអាចរន្តហ្នឹងនឹងឆ្លងដល់របបខ្លួនឥឡូវលោកនេះសគុណយកប៉ុណ្ណេះមកគិតតែបាទកាលពីចៅហ៊ុនសែនផ្លន់យកគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិដំបូងហ
plunder. Nak kenyom no pikroy, kenyom kapi. Eh, look to the pilung yohun manhattan behind it. Bah, can you jang? Plun that pass through here, jang? Bah, Jahun sign a plun be yota, plunder. Nak plun ban hai kenyom kapi, kenyom control. Hai Jahun signs a lam as a day kapi control, eh? Bah. Chào sai cái thằng cái chui lôi chui ấy áp vào bên trong đó, sốc chất khát sạ cùng một bà. Tại đó về lần hai, chào hôn sai miên bảy hà dệt cách. Bà. Cái đo sạ cùng một rập đo cái lấy đo gì cho mũi, chào hôn sai miên bảy hà dệt cách, tự chạy lôi chặn. Bà. Bấm bay quan liên lại cái thông tiết. Bà. Cái đã trung tri thông nằm mà. À trung tri thông, tại sao chân lọp son gia ta lần tới cái chui. Bà. À chân nó cả la bị bọc nó lừa bị phục luôn ấy bị mạch ỏi bà nó bà cả la biết là bọc vô vậy nè nè chân hai chân ọt ỏi à lơ sưng ngặt bà ỏi bàn mán pi pon la pi pon liền bà khơi nhảy sưng ngặt bạc à lơ nó chân ọt ỏi chào hôn sai khơi nhảy bà ôm chìa bột mạch à nó chìa phò tăng sưng khăn này bà. Chào hôn sai bằng cơn lập bươn này ca lùi bà chết rồi coi nhé lục băng lục tên lê lùi lụa nè đô cả xuông đi một tí đi đô anh luôn cài anh đi anh đang cứ là bạch chào hôn sai nè cứ rò lưới miền này chào hôn sai ọt lưới bà đọt lòng tòa trôi khâm khâm lưới bà khâm khâm mơ khơi bì rộp biếp hôn sai nè bà rộp biếp hôn sai đất nòm bạch chạp bòn nè bà đôi kì linh bạch khom nè bà hôn sai khoe hắn hết đạn nè khoe hắn hết đạn nè khoe hắn hết đạn nè chong cái ọt tầng ọt ọt tầng ọt cho biết ọt nè à lấy hôn sai bê đại tật chay lui chân cứ tha tục tô lồng nai tan tiệt à cầm bầm bay pon liên nữa nè hôn sai cứ thả bờ sân bà anh ban bầm bay pon liên nưng cứ anh tục ban om nai ban phải chia à chất ban ai ban công chia pi chín năm bà pi chín năm tiệt chớ con té à vây đại ca rồng bưng tục bà hôn sai nữa việc đôi về tật cháy chân thắng cháy ấy anh bà đẻ lớn anh lớn sẽ tật cách anh covid đập bầm buồn phong hay xã cô mình rạ chiết kỳ chấp đam đã tuần cam anh phong à lâu nấy luôn bà. Còn chân nhé còn bung tật lẹ cột khang bà bơi rusi đua lại này bà chân nó còn đua lại mà vậy à lâu nấy xã cô mình rốc này còn bung tay COVID đi kê buôn co chân hay buôn co chân mấy cái miếng phót tăng tăng ô hướng bà cao COVID bà lúc này xuân chân nó nâu bằng xoay phót tăng chân à môn nâng bà cao COVID đọc bằng buôn chân thơ tờ tinh bà mô tinh mạc bì tộc tinh bì ô xa lý thiết á bà trương bạc khá bệt môn nâng bằng phót ôi COVID nâng tú á bà hay bằng chun bà chia buôn rốt chân tâu xa rốt àm rích bà con nong mặc hai môi nấy muôn muôn covid nấy nghe mà liên nẹt chieng bà tu lấy vào đấy mà liên nẹt chieng hay vào bọt ra hàm đấy mà đại chun chích chân trâu tới chân đi bà ta hay muôn covid chân trâu tâu mà liên nẹt chieng cô nó vào chân cười giật từ xa cứ trong cột crom lục bà đào xa prà à chủng ngư nấy từ ốc lộc bà làm bay thì muối cứ tập đua xe cách tí pí cứ vô chùm nanh thân năm bằng xa bọc luôn á bà vọt xa chân dưỡng đắc này bà bà cao tật thân năm bốn hay đặt thân năm bằng xa bà làm bây vô chùm nanh prao bằng nước hay bà chân vô ạc bạch bồ ra nên vô một prao bà còn tập prao tao bị ớt tao chuộc chi bà tao đập bê trong mình chóp cứ tu khăn mà tên tu nơi chân môn kê mà tu nơi bạch môn kê nè bà tu nơi chân môn kê chân kia đăng thạ ô bạch cá chân bạch cá chân bạch cá chân bạch cá chân đẹp bạch cá bây bờ chân mình men chỉ nẹt bậc cao mê rô covid mê nè cái ông ca sạp chỉ chết WHO và World Health Organization quật nhẹ chúng niên vật chia sẻ đó xong chô tới chân gì tới ạ làm bây rô bậc phúc bà cao chúng ư gì vì ớt ao chỗ bà gì tới ở lúc chôn thì nơi lơ bị phúc lúc ớt miên cả lấy ná đây là bị sao à rừng bậc cao à mê rô cài cài chân này bà
miền tây chân này nơi chân nơi Wuhan đồng bon Wuhan nó cứ chưa cần lấy đại bậc cao mê rốt bị sao mê rốt cài cài và đại bị phục lúc nơi Sarat Amrit đại bị đại mà hao nai ti mũi có cái ớt bậc cao đôi chân chẳng này và cái ớt miền cần lấy bị sao bỏ cài cài chẳng này đại sao ấy pru à nâng pena đại tu đại lịch lê tới cứ bị pa pòn vì pa pòn đó sau có phép mnu bà vì cao tới chưa rô cao tới chưa ấy đôi covid chẳng bà chẳng miền này tham ấy miền này ta kê nghe đăng bầm phớt đó sai pru miền tây chân mũi tê đại bằng cao à là bò nâng bà miền tây chân tê bằng cao à là bò nâng hay miền tây mũi là bò này cứ nơi Wuhan nè, hay à covid nó về căn nơi Wuhan nè kìa, hay đoàn chẳng nghe luôn nên còn đang máy về bẹp quan tới nên à Rossi chẳng à pi nó trip đua lắm, cả muốn còn tại à Soviet mỗi đua chào Hun Sen này chuôn nó người rút khoai chưa đai chưa mau à, à lâu đua tăng chấn đua tăng số à Rossi, đua tại pi á, đua tăng chấn đua tăng gì, hay bà dân chia Rossi đua chân đi đua đua chân ai đua xe từ cạnh một bà đua xe cạnh một phố bị phố lố cái ở chân kênh bỏ bán nhé hay phố cái miền phố tăng bà hai môi tiết bà hai môi tiết lúc chôn gì bị phố lố kê cầm bông tay xong cắt chân ai xong chùm ngừng chặt kì bà nơi đôi ưu tỏ đôi giờ bà tê môi chùm luôn á kê chập đám à kê chập đám à kê thá chân trời tài song trong ngư chất kế roa ca khôi khát ông pi à rục cách hại nè COVID nè chân á lúc đó nâng hân hào chiêng cho bốn cao sử dụng lúc lưu thịt bì bà cho bốn song kế có cực cực bà lâm tuân bắt tuân chọc song này lúc chương gì bà tài chân ní song kế mà phải phục lúc bà công dù lắm á bà khóc nế nè chân ní nâng bà kê rô khơi phô tàng hơi chân song kế mà phục lúc tại bởi chân mình prom song kê mà bị phục lục thì nè chân đôi cài tờ báo của bà chứ chỗ tờ na có cái sao thằng bọn đại này kết từ sầm mây từ nam mê bà Hun Sen dương sầm mây à bây chân ai đôi cài tờ báo của bà này chân pho tang rồi bỏ chân nè kì rô khơi miên tăng đẹp chỉ sao rút kịch luôn bị ca tam sụp lạp bỏ chân á kì miên pho tang tờ tam luôn mỏng kì miên pho tang tam luôn á hay à rương mà ca covid bỏ chân nín cứ kê ớt sừng ngòm thì kê còn tại đọt sài đôi bà tê đàn miên ăn thịt bùl mà nhìn luôn kê đọt sài riêng chom bà tê kê ở COVID nâng sân hai bàn kê chạm riêng chom ấy đôi Australia ấy lâu kê riêng chom ấy ta kê riêng chom bà đào ấy bà kê phía xa kê bà đào ấy bà kê mách vô chân anh chân ấy chân ăn rồi khuôn ấy khiêm kê tha chân ăn rồi khuôn này hai rô xí nâng tìm nâng đùa là đùa là bà đòi xa ấy cầm lăng hà chôn ra nà lời dương chăm mơ bò rò miên bà tò tiệt khiêm bắt tay khiêm mơ khơi nè chờ rắn to su tiêm tiên nơi rô xí nâng chè ạ tập bố chô đó Campuchia không bị chạp chạp đời xa ấy đời xa tay ca chạp luôn mê bạc bạch trang nơi rô xí nâng hay thật ca vì vọt nâng đôi chứ nhỉ đôi Hun Sen chạp mê bạc bạch trang đã cục chừng hai việc đôi Hun Sen rìa ràng túc cắt miết tập phùm ni vọt rô bọt thân nạc đặc nóm cả nạc bạc sông cổ chết vô đời Campuchia đôi chứ nhỉ bà hai chấm mơ khơi ta bỏ sân bao bị phục lục chôm chén chui mê bạ bạch trang nơi rồi xí nữa bà nè nơi Campuchia nâng ngựa bà nâng ngựa bà đó sai model rosi ấy model rosi porat mai nâng vô model rosi đập bấy to tul project chỉ mua chun đại ca bà hai chấm mơ khơi nha Putin là ai tụt bàn này đây sai Putin sẽ tập cách tặng nơi chung với nhà rô xí kì chập bà đàm khao tù hãy bà trên sẽ cái đấy thay lãnh cao ruộng kì nè nhìn chắc bà đồng nà kì nè hãy đôi kì nè kê tiêm tí ai đọc lên nê bà bà chăng chứ bà toán hay nâng nạ bà bà chăng bây bòn nạ chiến tiết bà bây bòn nạ bà kê ai đọc lên cho con bà hay mươi tiết lục chân tì bà Putin tìm nâng tì ông nạch đuôi Hun Sen nha. Bà, hai Hun Sen nâng cầm bông tê tìm tì ông nạch ôi ôn bà nạch. Đôi khi nè. Chẳng kêu mơ khơi một đèl nâng cứ ọt khó khăn nè. Chẳng Putin có tì ọt toán, Hun Sen có ọt tì ọt toán nè. Anh nâng dùng mơ ta đồng nào đi, cứ đồng nào tì ông nạch ọt toán đôi khi nè. Rô xí Putin Hun Sen cứ tì ọt toán đôi khi nè.
Ba. Pro had a banjee Putin tayum night. Trim tayum night. Do sa Putin mean jung ngư. Ba. Mean jung ngư. Chang vi at copy Hun Sen. Hun Sen trim tayum night. Do sa tay Hun Sen chu. Ba. Hun Sen kumpung tay. Mean jung ngư. Mun ai chok pip ba Hun Sen. Man ai top tolling jung ngư ngư ngư. Chang Hun Sen trim tayum night. Chang vi at coke near tay. Chang mu kuin kap tayum night. And ku at ton luk near. Pro had a. ពលរដ្ឋកម្ពុជានឹងត្រៀមងើបបញ្ចប់របបហ៊ុនសែនណា